Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan di 94.7 Voz di Boneiru. Awe nos tin e programa atrobe awe di Mi Deporte 94.7. Awe ta dieseis di januari shonan, dieseis di januari dianan ta pasa. Hopi aktividat esnan ku insa bini di movishon ku kosnan ahi. Mi ke trese algu prome pasa palabra pa Ryan ke trese algu ku ayer den un reunion mi tabata tin anto e inspirashon ke bin trobe pa mi trese esaki dilanti. Shownan den bida no nos tin hopi kos ku nos ta hasi nos ke logra hopi kos nos tin nos propio konosementunan pero un kos ku ami a eksperimenta laga bisa e ta un ehèmpel klasiko ku ami a lucha fe chikito ku neli i yega na konkretisá mayoria parti kos. Na ingles nan ta bisa, When you want a job done, you have to do it yourself. Na bon papiamentu nos ta bisa, si bo ke pa e trabou funshoná òf pa logra algu, bo tin ku hasiel bo mes. Si otro ke bin yuda ta bunita, pero e hende, pasobra e ta mesun kos mi ta bisa hopi biaha, no ta mes ku ke hende ku ta parti e honing, e mes no a prob'é nunka. E ta yama tur hende bin purba, bin purba, bin purba, pero e no a sinti e sabor, e no a pasa den e e sabor dushi i e sabor ménos dushi nan. Dus mi ta kere esaki tropi ta un hende atrobe ku trese dilanti pa nos tur ku ta skucha, nos tur, nos tur pensa riba dje. Mi ta bisa ku ta asina e mester ta, pero laga nos pesa i laga nos hasi lo posibel loke ku nos por hasi. Mi ta pasa palabra pa Ryan Marto. Un bon tardi, bon tardi nos radio oyentenan. Nos ta traha atrobe den e programa di deporte di Bos di Boneiru. Bon bini esnan ku ta skucha nos, esnan ku ta mira nos tambe. Nos ta prepara awe pa un sigur sigur un bon programa. Awe nos tin un invitado tambe. Awe nos tin den programa Luti Balentin. Despues ke el a yama ayer, mi a bis'é tambe ku mi lo yam'é. Anto Awe nos tin Luti Balentin den programa ku nos lo bai hiba un kombersashon kuné. Pero mi ke pasa mesora tambe den sora riba notisianan di deporte. Awe ta trobe den korant di Kòrsou nos tin ku Dick Advocaat ta eksihí pa tur hungadó ku a keda sin wòrdu pagá ku tin debe atrasá pa wòrdu pagá promé ku e por drenta den su funshon. Esaki tambe e korant ta sigui splika tambe pa medio ku den pasado Ta tin problemanan ora ekiponan ta bai mundial, anto ku ta tin hugadónan ku a keda sin wòrdu pagá, esaki ta trese den problema ku FIFA i pa evitá esaki Dick Advocaat ta bisa mi ke kuminsá ku un un historia limpi i mi ke pa tur kos di atrasá ku ta ta tur pago atrasá wòrdu pagá promé ku mi wòrdu instalá komo entrenadó di e pais Kòrsou pa hiba nan mundial. Den esei tambe nos ta pasa mesora riba e resultadonan di e weganan di hubenil ku nos tabata tin durante di wikènt. Bosan ta mira nan akinan. Nos ta tin tambe den kategoria di U nuebe A ku B a hunga kategoria U nuebe A a hunga Titans kontra ekipo di Juventus. Akinan ta ekipo di Juventus a sali viktorioso riba ekipo di Titans ku kuater dos. Den e kategoria U nuebe B, Titans B ta hunga kontra Vitesse B. Akinan e ta sali un empate di tres tres. Den e kategoria tambe di U nuebe B, e ekipo di ATC B ta gana for di e ekipo di Young Boys ku skor di shete sero. Den e kategoria U nuebe B, Titans C ta pèrdè kontra Real Rincon ku skor di tres pa shete. Real Rincon ta gana ku shete pa tres. Nos ta sigui mesora pa e siguiente kategoria ku ta U diesun A. Den U diesun A, Ekipo di Young Boys ta enkontrá ekipo di Juventus pa promé bia i te ekipo di Young Boys a sali di Porta Grandi ku port ku skor di tres pa dos. Tambe den e kategoria di U diesun A ekipo di Vitesse ta topa ekipo di Red Stars di Rincon. Einan Red Stars i Vespo ta gana tres pa unu. Nos ta sigui den kategoria di U diestres ora ei. Den U diestres bo tin ATC den kategoria A. ATC ta topa ekipo di Red Stars. Red Stars a gana ku skor mínimo di dos pa unu for di ekipo di ATC i ta bai ku e tres puntonan. Den kategoria U diestres B ta e hermana ekiponan Titans B ta hunga kontra Titans C i nan ta hasi koi ruman ku otro kinan i parti punto dor di empatá unu unu. Nos ta sigui mesora ku kategoria U diesinku. Den kategoria U diesinku B bo tin ku Titans B ta topa ekipo di ATC B i ta gana ekipo di ATC B ku seis pa sero. Kategoria U diesinku B tambe ekipo di Juventus ta topa ekipo di Young Boys. Anto esaki ta ta un bon pelega pero ta Juventus ta sali for e porta grandi biaha for di ekipo di Young Boys i ta gana ku skor di kuater pa tres. Nos ta tin tambe karakteria hopi popular, mi tin ku bisa hopi hende djadumingu na wega, mi tin gana di sa lute kinan beki ku ta tin mas hende a bin wak e wega di mucha muhé aki ku ta tin hende pa wak e wega na Rincon. Pero akinan ta ta ekipo di Real Rincon a topa ekipo di Titans den e kategoria di U dieseis mucha muhé i Titans ta gana di Real Rincon ku skor di 4-1. Djabièrnè tambe ta tin ekipo di U diesshete kaminda ta un bon wega hopi bishitar na siniki na ATC. Hopi hende bin wak e wega kaminda e ekipo di Flamingo ku Titans ta hasi kos di ruman ku otro i ta parti punto i e wega ta keda empatá na unu unu. Nos ta sigui pa e schedule di wikènt aki. Wikènt aki nos ta kuminsá djabièrnè ku weganan di U diestres. Despues nos a mira kinan djadumin dja djasabra na vèlt di ATC ta bai tin weganan di e kategoria U diesun. Na vèlt di Elion Flores for di minta trempan ta bai tin festival di U sinku ku U shete i pa prome bia e aña aki tambe na vèlt di Rudy Bussum ta bai tin festival di U dieseis di meisjes kaminda tur ekipo lo mira dor ta dor ta hunga un wega. Djadumingu ta bai tin wega di U diesinku na vèlt di ATC. Anto djadumingu tambe ta bai tin weganan di U nuebe na vèlt di Elion Flores. Esei ta e programa ku ta bin pa wikènt ku ta bin aki. Kier mi mesora bon bini na nos invitado djawe. El a bin do bon bon dokumentá ku vários dokumentashon ki su dilanti ke men sigur sigur Ludwig Baletin presidente di FFB. Ryan bon tardi, radio escuchas bon tardi. Bon, mi ta ei pa contesta e preguntanan cu yega cerca mi. Yes. Mi ta kere bia pasa nos a dedica e programa un tiki. Mi ta bai bisa laga nos warda sigur un dies i sinku minuut prome cu nos habri liña pa asina cu nos por bai un tiki den materia. Bia pasa nos a papia over di e logronan di di eigenlijk di presidente, di Luti como presidente y nos no a bai hopi den detayes. Un cos cu sigur ayer a wordo toca, mi ta kere nos mester bin bek riba dje. Te parti arbitro. Mi tin kontra Luti, nos tin Ibi Panchito ta ta den nos programa di ku mi tin 25 aña kaba militando komo refri òf komo den kualke otro posishon, pero yun instruktor di refri. Kiko ta pone eigenlik òf kon e proseso ta pa nos refrinan por wòrdu akreditá pa Concacaf i asina ke sigui krese den posishonnan eigenlik di Concacaf, meskos ku Kòrsou tambe tin instruktornan etc. No, esei ta berdad, ta meskos ku ami kuminsá di boso nan mes komo coach, nos a hasi un apelashon na Concacaf, anto nan a aprobá nos apelashon pa boso por a bai e train de trainers. I ku ref nos ta hasi meskos, mi a bisa tur aña, aki un prueba saka di 2020, ku tur aña Concacaf ta manda pidi, pero tin un par di kondishon si. Bo mester ta bou di 28 aña, bo mester ta fluit weganan di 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 nos bisa di nos divishon mas altu ku kon pero e ta eksigi mas kos pasobra bo tin ku keda un luna na Mexico anto bo mester e fitness test bo mester pasa bo mester pasa esun kore di fifa ke mende ku bo no kual kumpli ku e kosnan ei bo no por bai ke mende esei ta tur aña tene pero pa lokual ta e train de trainers awor aki mes mi ta den kontakto ku e E meneer ku ta traha pa Concacaf referee, ke men di dia nos a e departamento, huntu ku e departamento, pasobra eigenlijk esei ta departamento su tarea, ta tarea di presidente di FFB, ni di FFB. Anto ora pa nan bin pa nos por organisá un kurso di referee, pero riba nivel di Concacaf. So nos ta hasi un kurso bèrdat, pero esei ta un kurso pa pa bo pa bo. E ta básiko bo por bisa. Un básiko si pa nos. Nos a buska fo'i Kòrsou e ora pa yuda. Si, esei ta kon básiko ku bo fluit akinan. Kòrsou por ta tambe bai fluit pero no mas aleu. Kimendi anto esei nos ta bezig pa bin hendenan bin duna un kurso meskos ku nos ta hasi pa e train de trainers kinan anto pa nos prepará nos arbitronan pa nan ta riba un nivel mas bieu. Pero un di e kriterionan hopi difísil pasobra mi ta kere pa einan laga nos wak kinan pasobra mi ta komprendé. Ami mes ta coach educator, m'a pasa den tragama, pero no ta mará na edat pasobra bo no mester subi vèlt, ta den klas bo ta para, etc. Pero mi ta komprendé si pa rèfri, promé ku bo por yega einan, ta meskos ku ami mester a pasa bijvoorbeeld e D-license komo coach, rèfri mester pasa esun di rèfri promé. Anto, ora ei, un di e kriterionan ta 28 aña bai abou. Pero esei ta pa bo bai fluit weganan di Concacaf. Si, pero kuantu rèfri nos tin na Boneiru di 28 aña bai abou ku ta bezig ta fluit e weganan grandi? Masha poko. Si mi bai fo'i kabes, segun mi ta awor ki ta Wilson so. Tja, pero e problema ta como tin tin hopi refri, pero nan ta sigui ku a bala, nan ke sigui ku a bala. Anto mi ta komprende. Anto tin bia bo tin ku hasi un eskoho no, ke mende mi ke un a bala of mi ke ser refri. I si bo hasi eskoho pa ser refri mi ta kere tin hopi bienestar mas pa bo, pasobra bo ta yega mal ye ku e kaminda ku bo ke yega ku bo bai komo hungadó. Mendi pero esei tambe nos ta stimulando tambe ora ki fe hobennan, mendi ora ki tin e cursonan na jeugdhuis ku konai pa nan. Pa interesá nan pa bira árbitro. Mi ta kòrda laatste mi ta tunga yòn ka ka sigui kurso di árbitro ku éksito tambe pasobra anto. Na Boneiru bo ta bisa sigur sigur den nos tin hóbennan yòn kuminsá for e kabes. Payo ta un, Reiniger Gulu, bo tin Anthony kon yam'é Gato. Gato ta un prospekto mi tin ku bisa e rèfrinan hubenil tremendo rèfri. Pero atrobe e no ta fluit riba nos nivel mas alto. Payo tabata fluit awor cu el a stop, mi no sa ki tin di super ta hobennan yong tambe cu e to plus tambe Payo tin cu pensa riba e fitness test pero a bin fe Hulanda sigur Wilsu con ta pa e preparacionnan awor pa 2024 tin a wordo acerca pa pianto manera tin mantene bo scucha atrobe e cos ta eigenlijk tarea di referee department. Kon FFB ta pará kesei? Kon ta? Paso a ayera nos a tende, ami ta bisa ku manera ku ta, a bai di panchi kai den kandela ku referee department. Awor, kon esei ta pará pa awor aki? Bon, pa awor aki, wak, nos a bisa ku awor aki nos ta bai saka tur e e atvertensianan, anto hendenan ku por interesá pa e puestonan ku tin den. So bo ta tin ku trae kuadro tambe. Ke men bo tin ku bisa tene ki ta ki kondishon bo tin pa bo ta den referee department. So si bo tin esei, anto esei nos a hasi durante e aña ku a pasa ei, ora ku nos tin e kuadronan, ke men di ku bo tin ku bai solisitá a base di lokual e kuadro ku tin aden pa bo por kai den un di e kosnan ku tin pa den referee department. Paso antes ya nos a nos a saka karta, mi tin un karta ku nos a saka for 2020 ku ta tin kandidatonan pa bin pero tur no a bin mas. Ki men di nos a bole saca recordatorio pa nan, pero nan no a bin mas. Anto esei ta nos. Pero mi ta kere awor aki, ora bo tin e cuadro aki, tende aki, esaki ta e cuadro cu bo tin, cu bo ta cumpli cu esaki, anto ora bo bin den referee department. Awor, un pregunta solido. Si nos tin nos referee department, e parti financiero pa por yega na instructor y pa bay Mexico, esey ta wordo cubri door di FFB of Concacaf mes? Concacaf ta cubri tur e cos ey. Sí. Kibè eigenlijk pa años caba, si mi ni cree cu ta la bon anto despues abo ta bisa mi si mi ta robes of no. Eigenlijk pa años caba tin pot reserva di parti di Concacaf, pero nos no ta cumpli pasobra nos no tin referee department anto nos no ta moviendo den e area ey. Sí, esei esei ta berdad sí, kimen di nos ta tur aña nos haña invitacion ku nos ta mand'é dor, pero como ku nos nan ta cumpli ku e criteria ta dificil pa bo por yega. Ok. Pero locual si nos ta basa hoki bo prepara nos refereenan tambe mas miyon na Bonaire aki mes dor di laga Concacaf bin organisa cursonan aki nan riba e nivel ke men di pa ora bo tin ku bai switch pasobra esaki nan ta yama e excellent ke men di bo bira excellent pa bo bai fluit weganan di Concacaf meskos ku bo tin ku bai bira miembro di ref di FIFA bo fluit wega di FIFA esaki ta un di stapnan. Anto bo por sigui bo bai ref di FIFA. Anto, pero nos tin ku kuminsá na kas. Ke men tende? Esei nos ta bai hasi pa via di Concacaf. So mi ta bi tur ora mi ta ref na bai Kòrsou, bai kiko. E no ta yuda bo ku nada. Exacto. Pasobra ku Concacaf no rekonosé, osea no rekonosé kos ei, bo ta bai kon ti. Anto ami ta esei mi ta semper mi ta papia ta Concacaf ta mi partner, ku Concacaf mi ta papia tene kichonan no mester. Poko di tabata tin kurso di pa match commissioner. Kiko mi a hasi? Mi tabata na mer, mi ta tende ki, mi ta mira boso ta pone curso mes ku pa paisnan ingles por ahi, awor ki nos paisnan holandes tambe ki. Si. No, pero Ke e ta bon pasobra si ku mi mira Gina a participa tambe e meisjes, meisjes, pero Gina a base di e pa eigenlijk representando Boneiru el a wordo convoca pa yuda na e U 14 meisjes di CFU ku nos a tin ultimo komo match commissioner. Awor aki tin tin sinku hende ka haña e sertifikado di match commissioner. Komo dor ku nos a bisa bo anto nan a organisá kurso anto nan a bisa mi nan ta preferí di organis'é na Kòrsou ke men den teoria pero tur e islanan ku ta papia hulandes por a manda sinku hende. Anto Aruba manda, Surinam a manda, Kòrsou a manda, Sint Maarten a manda, nos a manda, awor ki nos tin sinku hende ku tin e sertifikashon di Concacaf pa por ta match commissioner. Anto awor aki tambe nos ta bezig eigenlijk preparando pa bisa si nos tin un referee department stabil ku ta e prome kos ku eigenlijk esei i mi tambe bisa ku pa años kaba e mester ta esaki e mester ta esei anto bo ta mira tambe e mester geef aan tambe ku esun ku a wòrdu purba lantá di aña pasai no ta ta no a kana e proseso kaminda e mester ta. Kmen e prome kos awor ki ta un referee department stabil i despues asina ki por wak kon pa manda un manera mi ta ntende bo bisa un instructor akreditá di Concacaf bini Boneiru anto ora ei nos refereenan por wòrdu lisensiá pa Concacaf anto a base di esei tambe ora nan por kuminsá kai den e trayektoria ku nan por fluit weganan di Concacaf manera U diesinku U dieskuater pa kos asina. Esei ta algu ku ta posibel. I ta esei nos ta bezig ta hasiendo. Naturalmente atrobe ora tur referee ta tende esaki e criteria ta bo mester ta mas yong ku 28 aña. No, esei esun mas yong 28 aña ta pa bo bai esun excellent. Ke men di si ora pa bo bai Splika un tiki mas, bo ta bisa un su excellent, ke esei ta nifiká? Excellent ta nifiká referee ora bo ta bai riba un nivel mas altu di Concacaf. Bo a komprende? E lokual ku mi papia di ku bo nan por gana un bon sèn ora ei eigenlijk bo mester kuminsá yong pa bo sigui krese Pa bo sigui krese pa bo yega si. Ok. Men eigenlijk Gato ku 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 yam'é ku No tin hopi chance. ku ku Wilsu si nan eigenlijk nan dos yong awor ku ta ya naturalmente atrobe kos ta yega nan Wilsu si su kume fluit un par di wega di senior pero Gato no ta fluit senior. Awor ki mi mira laatste keer la yong ta dies minuut di futbol e longa ku ta miño e bai refri stop di hoek na Ja, p'esei, pero pero ora bo bo ta kuinsa kinan, ke men ora bo tin ref department bo ta kuinsa nan lo bisa la instructornan bin, anto a nan mes tambe ta mira ei tene ki e e esaki tin potencial pa yega mas alto. Anto ora nan ta scohe nan, nan a bisa tene ki abo por sigui e trayecto e. Ke men esei si no ta mara nedat. Laga nos bisa nos tin un refri awor ki di 30 aña. Instructor ta bini di di Concacaf, e ta wordo acredita door di Concacaf. Siguiente bia e aña aki U diescinco ta hunga na Corsou. Nan por haci apelacion ora ey. No, esey ta caminda nan por cu experiencia ora. Si, si, si. Pero ta p'esey ke men di pero bo mester, ma no ta bisa nos tin instructor di Concacaf. Pasobra locual cu nos tabata duna, nos tabata duna referee, berdad? Anto ta bon tambe si pa sigui dun'e e, nan lo bisa e basis. Ke men di di hom di ref djakinan, anto a base ke base bo ta nos ta buska instructor di di Concacaf ku ta bai sigui duna ampli un tiki riba e base ei, anto pa bo por yega. Pero ora bo ora bo ta registra serka Concacaf bo chance ta ei ku ei tene ki i djesinku, spesialmente di CFU tambe, so CFU ta ègt un leermoment, anto nan por bisa bo tene ki bin pa bo siña pa anto por ta nos nos no hendenan por bira instructor tambe no. No. Ke men di si, si. I nan nos mester yega. Instructor, mes kon antes ei nos yega, ora ke hende di Concacaf fin, nan ta duna instructor tambe. Ke men di pa nos tin instructor djaki mes, ke men di pa ora kada bes, kada aña, mentira esei manda buska instructor. Anto esei mes kon nos hasi. Lokual ku ta importante ta Luther, mi ta kere pa splika esaki ta kon importante un instructor ta. Na dado momento, mi tambe mester a kanda e trayektoria di prome Concacaf ta ta bini duna day license akinan. Despues pa slaag pa D-license, despues pa bai train de trainers pa bira instructor. Pero na momento ku ami ta instructor, awor aki, dado momento si ami duna les na Boneiru akinan, ku huntu ku NAFPA, nos eigenlijk, nos coachesnan, e licencia ku nan ta haña ta acredita pa Concacaf. Kiben, atrobe, si nos tin un instructor di referee akinan, anto ora nos no tin ku bai pasa e e kamin di cruz ei pa nos Pa nos refereenan wordo acredita door di Concacaf y participa eigenlijk un trayecto di enseñansa cu nan por fluit weganan internacional di hoben. Paso eynan bo ta cuminsa. Bo ta cuminsa por ta nacional di hoben prome, anto no lubida con grandi Concacaf ta. Paso bo ta papia di Nations League, bo ta papia di kinan di Champions Cup. Ta yen wega tin eigenlijk den Caribe ki ta cay bay Concacaf cu nan por sigui crece den dje. I wòrdu pagá komo árbitro. E ta bai meskos tambe pa mi ta bisa e match commissionernan ora nan bo pasa e prome trayekto bo ta nan ta bisa bo ta kuminsá na kas ki men di bo ta kuminsá na kas despues bo ta bai un de liganan laga nos bisa un de liganan di Caribe futbòl di Caribe despues bo ta sigui anto si bo wòrdu skohé bo por bai ami mes a haña un Un kostador di presidente djainan ke tene ki pa wòrdu skohé, pasobra ta skohé nan ta skohé mes ku esun miyon, pa wòrdu skohé pa ta por ta match commissioner den Gold Cup. Ke men di Tur kaminda bo por sigui krese eindelijk. Si, tur kaminda bo por sigui krese. Ke men pero ta bo mes mester duna tambe di bo parti pa bo por krese. Ma e emisora kinan tambe nan ta drecha, no, bisa mi informashon. Kuater refri nos tin akinan na Boneiru ku eigenlijk lisensia di refri ku eigenlijk ku ta bou di 25 aña. Uno manera mi a bisa Payo, dos Frenson Milan, anto Gato manera mi a splika ku Arnold. En prinsipio nos tin potensialnan akinan kuater. Dante Abraham. Dante Abraham, si, bèrdat. Dante Abraham, Dante, Dante tambe t'ei, bèrdat. Anto Dante kabi fluit wega wikènt. Si, si. E tambe, e tambe ta un potensial, si ta hopi yòn, anto tin Dante tin Carrera, 17 aña segun si, si. si, E tin un carrera hopi largo ke por yega hopi leu den Anto tin 6 aña arbitrahe. mes, Si. no. Ke men, ey, tremendo. Ke men, nos tin eigenlijk futuro akinan, pero esei nos ta sigui riba e topico di refi. Ke mi ta tin souiso maña pregunta for dje ku mi di, okey, un kos, un pregunta. Tin konta ku e direktiva di FFB pregunta ta, anto ku si tin vakatura habrí pasobra tin un persona ku ta interesá pa yuda eigenlijk FFB na direktiva. Bon, direktiva ta masha bia pasá den den. Den elekshon ke ora ta tin kada kuater aña tin elekshon anto nos a proponé di pa tin nuebe miembro di e tim nan a bisa no shete miembro anto pa nombr'é anto den direktiva asina ta shete miembro ku ta bai kuné te aki kuater aña. E pregunta ta mas bien e persona ta bisa ku mi ta bai menshoná nòmber pero nan ta bisa el a tende ku tin persona tuma retiro anto ku e por drenta na un persona su lugá. Ainda mi sa ni ainda bo ta retira na Maar eigenlijk e e e directiva di FFB ta intacto, pa awor aki no tin vacatura. Si uno sali anto ora bo por pele na Ok, bon, anto. Pero tin hopi otro cos asi den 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 FFB pasobra no bestuur soms den tin tin hopi hala mas ke mende tin hopi comi comisionnan ku tur e konei ku por Ku por yuda. Esaki ta un persona ku mi a sigui a acerca e caba pero e su ta su mente ta directiva e ke drenta pa cuminsa yuda pa caba. Pero ok, esei ta pone banda. Awe. Korant di Kòrsou ta yená ku yená ku informashon di Bonaire akinan. Mi ta kere Etienne Silié a bai Korant di Vigilante pa splika duidelik ta kiko ta sosodé den e parti di lisensia. Si mi a dispué lesé un ratu asina aki, pero mi a lesé kaba. E ta bisa ku pa ku si, e ta bisa nos ta kapasitá pa duna kurso rònt mundu. Anto e ta bisa kinan tambe ku Etienne i Johan nan por duna bueno e ta lisensianan B te ku bueno e ta papia di C, D i nan ta instruktor pero e ta bisa kinan tambe di akuerdo ku KNVB tin akuerdo ku Concacaf pa nos duna e kursonan. Pero tòg e ta splika e motibu dikon e Lisensianan bay di Boneiru no a wòrdu akreditá ta pasobra Concacaf a kambia e curriculum, anto ta p'esei e lisensianan no a wòrdu akreditá, ta splika asina aki, i ku esei mester bira un proseso. Anto ta bisa tambe ku e tin rason ku eigenlijk e akreditashon no ta ainda rònt ni na Kòrsou, ni Aruba, ni na Sint Maarten. Awor, mi pregunta ta, no, no tabata esa esaki delantá paso ta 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 ki momento anto paso si bo ta bezig ku e B license no na ki momento bo ta bai informá e e e e kursistanan òf nan tambe mester lesa esaki mi no sa ku esaki a wòrdu informá kaba pero awor ki tur hende por lesa esaki den korant lokual ku Etienne Selier ta manda bisa pero na ki momento esaki a wòrdu konosé. Ku e lisensia no a ta ekreditá ainda. Fe dia ku e kurso kuminsá, nos a manda un karta pa Concacaf bis'é ku nos ta bai kuminsá e kurso aki tal i tal i tal kos. Nos a haña niun kontesta. P'esei mi bisa, ora aki ki mi a di ku nos, ora aki pa nos, nos no sa si nos ta esper kaba. Nos a manda curriculum tur kos pa nan, anto awor kita mi ta kere ku ora mester bisa pas bai kon bisa tene ki si e kurso aki ta. Pasobra e tin, e ta diferenshá for di di nan. E mi ta kere e kos importante ta nos splika tambe mi ta kere wor ei pasobra e koki ta un kos ku ta reina mi ta kere laga nos papia over di esaki ya nos ta kit'é for di riba bista. E kos di mas importante ta wak ta nan ta yama Concacaf a bin mama Ires tin un convention. Nos a bira miembro kaba. Si, mester bira miembro di convention pero pa kada. Pa kada lisensia bo mester wòrdu akreditá. Si bo ta bira miembro di convention, Boneiru tin ku bira miembro di convention, pero Boneiru mester manda su curriculum aprobá, anto e ta bira miembro di convention, anto ku e por duna day license. E por bira miembro di convention, no, day license awor sorry, ta kai bòi di MA mes, Federashon di Futbòl mes mester sòru pa duna day license. E ta kuminsá na sei. Kimen e curriculum di sei mester wòrdu entregá, anto despues ora bo ta bira miembro, bo ta bira miembro di convention, anto ora bo por duna sei. Despues mester wòrdu akreditá pa duna B. Awor aki di Antias, Bieu, i tambe islanan ariba i tambe bo bisa Surnam, niun di e paisnan ki mi sa tambe so na convention, niun no ta miembro ainda di tal forma ku nan ta akreditá pa duna B. Esaki ta un proseso ku mester kana ainda promé ku, si Kòrsou awor ke kuminsá ku un B-license, laga nos bisa tin rende, nan tampoko no por wòrdu akreditá ainda. Si Aruba kuminsá, nan tampoko, Sürnam tampoko. Pero, manera Luti ta bisa tambe, e ta un un ta un curriculum ku ta eksistí kaba. Paso, den esaki Johan ku Etienne A pasa e den e curriculo ki bi, nan a mand'é pa Conca, nan a mand'é pa Concacaf, anto e mester wordo acreditá, anto ora Concacaf bisa si, bosan ta miembro di convention, bosan ta ok pa bay, anto ora ei bo por bisa e cursistanan ka pasa asina aki, nan ta manda tur locual cu nan a haci, met men Etienne no tin cu haci esey como instructor, pero e ta manda nan tur locual cu nan tin cu haci, anto anto ora ei Concacaf ta bisa si, pero e prome cos ta bira miembro awor aki di convention y wordo acreditá. Pa kada kurso ok, anto mi ke pa e nan komprende esaki. Na momento ku bo wòrdu akreditá pa kada kurso, ke men sali for C, B, bo no tin ku bai keda bai over di esei mas. Men ora ei instructor. Anto importante tambe ta ku no ta tur instructor por duna kualke kurso. Na Boneiru te ainda e bonerianonan mes ku tin ku ta nafkurain te na C nos por duna. Anto despues si bo ke duna B bo tin mester di mane personanan mane Etienne of Johan akinan nan ta bisa si nan ta di KNVB pero di parti di Concacaf mes tambe tin instructorsnan ku por yega ku pa bin duna kurso akinan. Esei ta e proseso ku tin mester kambia. Pa ku tur hende ku ta papia over di esaki te ke la yega korant di Kòrsou te ku Boneiru ta wòrdu menshoná den dje e ta un proseso ku mester wòrdu kaná. Ni mi ta kere ta un par di nos a bisa kos di djabi pa mañan e tin chèns di dura un ratu pero mi ke pa ta duidelijk tur pais tin ku pasa den dje. Ke men awa ke un por bisa si no pero wak Aruba wak Kòrsou òf nos ta buska no Aruba esei mi sa sigur pasobra mi ta ta sintá na mesa huntu ku Aruba Surnam nos ta pone nan nos ta pone e nan ta yama e Dutch speaking nos ta pone nos na mesa i ta sigur nos tin un grupo di app tambe ku akinan ku tur e instructornan di tur e paisnan e bedoeling ta pa huntu nos bai yega na akreditá pa tantu Kòrsou, Boneiru, Aruba, Sürnam i Sint Maarten tin nan aprobá komo miembro di Convention pa asina ke esaki por sigui dilanti. I Malon ta bisa ke men di ora ku Concacaf ta bin duna e Por habri e liñanan numa. e kursistanan ke men di esunnan ku por duna manera pasobra bai train te trainer pa train nan tambe pa nan por bira instruktor. So no no mester ta asina tambe ku kada bes mi tin ku len riba Concacaf. Tende aki nos tambe tin hende den nos regio aki ku nos por prepará Pa nos pa hasi trabou ku nos. Ta tin algu tambe ku mi sa tambe un di preguntanan ku a bin dilanti ta, hendenan ta kurioso pasobra Randy ta pasa ku e bala den gol ei for di den programa aki menshoná ku boso tin bòshi sèn. Sèn ta drenta, sèn ta drenta pero Luti bo duna un splikashon un tiki e sènnan ku ta drenta di kada pòst. Laga nos pasa di FIFA, despues bai Concacaf, despues bai KNVB i kiko ta den bosnan Poder pa hasi, poder no, como ta bisa? Ki bo por hasi ki sèn? Ki bo por hasi ki sèn? Paso, laga nos bisa asina aki, bo por drai paga ami ku Eddie? No. Bo por drai paga, bo por drai paga pa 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 transmiti tur wega? No, Osea, no, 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 no. Kon esei tin No, no, no. Concacaf tin sinku area ku bo por gasta sèn pe. Entonces nan ta pone pa draha ku bo por gasta. Pa bo pa bo administratie nan ta pone tene ki 50 mil dollar bo por gasta. Ok, anto administratie nos ta comprende esey ta bijvoorbeeld bo tradó ku bo ta traha tin na kantoor ku tur esey tin na bia. Ku materialnan di kantoor tur esey. Pa competition ke men di pa ora bo tin ku bai ne weganan internashonal ku kon nan ta pone 70 mil kesa pero pa tur pa pa hopi ku tur e kon ke men di ku bo no por. E kon ta sèn. Pa comprende ke men di pero si e no ta sèn ke men di ta gewoon nan ta E kon ta mustra manera un sèn hopi sèn pero no ta pone pa tur e competition nan tinda tinda bo tin ku bai wak unda bo ta frifia saka pa. Ora ta bisa bo Pasashi so bo bai ta ta. Si no, mi sa, ta pesey mi ta bisa ku so ora bo tin ku konta ku bo tin ku sali ku kuater selekshon e aña aki, ku ta tres hubenil plus esun di senior tin ku bai, bo ta gasta 70 mil den un ratu ora. Dor bo tin ku bai pidi pa bo baña extra. Pero pa kada competition ora ku bo ta partisipa bo ta haña adishonal? No, adishonal bo ta haña manera ora bo ta bai esun grandinan, Nations League, Nation League, dor adishonal bo haña 75 mil pa bo por kubri bo gastanan. Ok bon, pa pa full bo weganan di pool of pa kada wega? Pa kada wega ku bai internashonal, pero ku konta pasashi so ta Si, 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 no, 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 esei mi ta komprende, pero e ta mas tantu pa hendenan por komprende ora ei. Anto, ba pasa ora di dos Anto, pa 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 esun grandi nan, so nan ta paga estadia, tur e kos nan bo ta bai paga. Estadia, transporte, Esei ta kuminda bo ta hasi, si, si, si. Anto pa ora bo a wega na kas, Ku bo na kuater wega bai na kas, nan ta duna bo 45 mil dòler pa tur e weganan, ku tur e gastunan ku tin. Pa organisashon, Pa organisashon, ku tur e konan nan tin ku bin, nan hendenan ta bin, bo tin ku paga hotel pa nan, nan ta eksigí hotel, ke bende pa tur e kosnan, si. Bon, anto nos a pasa dos área ora, nos a pasa administration, competition. Tin infrastruktura tambe, ku bo por pone tantu montante den, tin education, mi no ta bisa, tin development, ke men di ku ta. Pero development ta un palabra hopi grandi, hopi ku kai den dje. Yes, ta esei ta kos, ke men di tur kos ku development, anto tin refri tambe. Si, tin refri. Tambe, si, e sinku área. Awor, bo di development bo kai tambe, sin material mi mi por mi no por desaroyá. Bo mester material, bo mester di, esei ta esun mas esensial. Ok, ok, no, ta un tiki duidelijk. Mi ta mi ta keda straño ku kon mi yuende yama ainda. Sí, sí. Sí, Luti, nos a sigui mesora parti di e e e mi ke sigui riba e parti tambe di internashonal. Kon nos ta preparando pa e aña aki? Kon nos ta prepará pa ku Nations League? Nos a bai Liga B, ya kaba sinta ku e coachnan, e e mesun staff ta bai sigui. Kon nos tin, kon esei ta wòrdu? Wak, promé ku bo hasi un evaluashon di kon a bai, bendisei nos ta den kurso di dianan aki, nos a pidi tambe pa hendenan ku bai e coachnan pa traha un evaluashon, anto bo ta traha tambe ki nan plan ta pa e aña. Pasobra bo ta traha un plan, ki unda bo ke bai aña aki, bo ke yonga wega, anto ku un budget tambe manera pa wak ku nos por kumpli ku e budget tambe. Nos ta hasié ku esun grandi. Nos ta hasié ku ije shete, nos ta bai hasié ku ije sinku, ku ije kuater, tur e selekshonnan ku tin ku sali. Ke men di pa nan trahe, bin nos ta sinta wak pa kuinsa. Nos tin ku bai nombra a base di lokual ku nos pone riba mesa, e coachnan pa bai ku tur e selekshonnan. Ke men di ku un di punto di bista ku mi bisa ku tabata kla, nos a bisa ku tur e selekshonnan mester tin un un di kursistanan ku a bai di license. Anto, wanneer den jeugd e dos nan mester ta echt hendenan ku ta riba vèlt, pasobra bo bo lubida nan. Sí, esei ta algu ku ta un eksigensia ku nos a tin fo'i fo'i tur tempu kaba, pasobra mester tin hende ku konosé e hóbennan aki ku ta bezig ku nan. Pasobra no ta nesesario, pasobra tin mayoria di bay lisensia hopi ta senior ku no konosé muchanan. Anto esei ta otro kondishon ku nos a pone i nos a bai sinta na mesa ku nan pa nos por pone nan riba liña ku tur kos. Nos tin un oyente na liña? Alo, bon tardi Ryan, aki ta ku Rudy Cecilia. Bon tardi Rudy, kòp bai? Ami tin un kos, un problema, un tempu mi ta kanda kuné ki mi tokante di e premiashon di e deportistanan ku ta henter un temporada anto anto nan ta haña un hende ta haña un kopa di binti, trinta dòler, ami ta haña ku Di cu e premiacion mester bira mas miyon, manera Aruba, Aruba a introduci, mes cu Corsou tambe mi a introduci, un balon di oro, anto ami ta haña pone tambe mester bin cu un premionan pa e futbolistanan cu ta cansa nan cupa, nan ta daña nan pia cu nan asina pa coy loco. Anto pa haña, ami ta ami ta kere den cay sebes cu e cansa, pasobra pone ta por di daña nan su cupa. Ami ta haña Ku si FNB no ke hasié, traha un karta bai na instanshanan, manera boso bo bai na na Lidman, bisa Lidman pone pone un oloshi pa e mion e MVP di e kampeonato, mi ta kere nan ta nenga bo. Bo ta bai na UTS, bisa nan ke bo boso pone un iPhone pa e e e mion keeper òf e e e. Anyway, un e miyon e la manera ku e ku a presta henter aña. Ami ta haña ku e premiashon mester bira mas mihó. Anto esei mi ta ami ta kende ku e mi ta bira dos aña sigui un MVP di un kampeonato ta haña un trofeo, Google trofeo ta manera binti trinta dòler trofeo ta. Anto ami ta haña e koi ta den pue mucha ta kue kos bente pone den banda nan. Miyon dun'é un kos Ku e por usa òf bin ku manera ku balon oro manera na Aruba no e gai bira kontento e di amo awor ke mi gusta mi tata ku manda mi un balon di oro Si era di oro era di oro si. No mi ta kere ku Rudy si danki mi ta kere Rudy tambe manda algun kos pa mi segun mi ta ayera anto e ta bisa tambe ku ora bo ta mira ku ayabanda apart di e trofeo otro ta haña un iPhone Via di sponsorship. Pero e sport gala ku mi mira Aruba ta organis'é mes ku nan ta bin ègt bistí na bachi, ku dashi, e hungadornan, esunnan ku ta wòrdu nominá. Pero mi ta kere e ta un, souiso un inshinativa tremendo, pero e organisatie ku ta sinta patras di esei mester tin kos. Pasobra Atrobe, pa por hasi esei, bo mester tin un organisashon ku ta mantené tur e puntonan. Pasobra hopi hende ta komprendé, ah, solo bo wak balon di oro pafó, kòrda bo ta coachnan ku hefenan, ku headnan di selekshon ku ta vota. Pero mester tin un administratie poné ora di votashon kon tur esei ta bai, kon tur esei tin ka den otro. Pa kesei. Esei no ta algu ku FB ta pensa den dje, anto no tin tradó, wak mi bisa asina aki, FB tin werknemers in dienst awor. E no ta algu ta un proyekto ku nan por traha riba dje i bin trese. Esei sigur sigur, pero un proyekto nos ta bisa pa e premiashon manera Rudy ta bisa, ke men tin mester ègt un komishon pa traha riba e premiashon. E lokual ku ta bisa ei pa e nos tin e fois ku ta ku bo por saka tur e kos den FG, pero. Nos no ta usando optimal ainda. Ekiponan no ta usando bo ta hañ'é pa bo ki ora bo tene mi no por subi ki mi no por subi. Pero eigenlijk ora den voice mes bo por pone bijvoorbeeld laga mi bisa nos ke saka mi ta kòrda na hubenil nos sigui saka pa Copalito nos saka hubenil kon nos ta hasié e coach ta haña un un karchi ku tres punto tres dos un punto e por duna tres punto dos punto un punto ta pone kada wega ta pone nòmber. Pero e pa nos e ta difícil, anto antes ta ta 250 miembro, awor ta 1000. Kon mi ta Bo hasi mester un sistema. administracion Sí. pa bai mantene tur e Bo puntonan mester un ei? sistema ku ta registr'é manera bo ta bisa anto den Foi's tin hopi di e kosnan ei, anto esei nos tin ku bai kuminsá hasi uso dje pa nos por registrá tur e kosnan ei. Ok, nos tin oyente na liña? Hallo. Sí, hallo, kon bai? Ryan. Kon ta? Bon, aki ku Fransel de Kianga. Kon bai Deki? Presidente! Hey, Fransel, kon bai? Kon ta ku bo? Ah, ta nos aki, nos dei. Awe Deki yama, paso un hende tende, paso ultimo bia ku presidente ta ta aiden. Tin un hende yama e di si abo deki mester yama. Paso presidente den den Bos di Boneiru a na radio abo deki mester yama. Pero ku nan no duna deki chance yama ta kon deki hasi hasi yama ku deki ta e chance pa yama. Konde awa deki yama awoki paso yun ke yama. Konde anto ami tin un pregunta paso awo mi tende raya punta presidente. Asuntu sèn e tera e de straño ku UN ta yama. Anto ami si tin un pregunta. Pastor Ray a puntra, Na kiko e sèn a bai kon e wòrdu usá? Presidente di di sinku pòst. Pero mi mi ntende mi presidente splika presis ta ke pòst ta trata. Dos mi tende, administrasi sinkuenta mil, 75 mil na Selekshon competition. Babia 70 mil. Antes sobrana mi ntende nan. Si, nos a bisa na Sí, infrastruktura. el a bisa infrastruktura, pero Tambe bo pone 100 mil. Anto kiko ta kai pa infrastruktura? Nos por sí, bon, bon pregunta di. Tur material, Nos ta bai bek riba den dje. dje tambe bo usa material, e veldnan ku ku men di ku nos mester mane gol ku kon ei, Ok. ku men di bo tin, anto nos tin e development esun ka kuema tantu sa Sí. pasobra si bo tin kuminsa fe muchanan te te na studiant. Education ta Sí, les nan sí. kuminsa wòrdu duna, La, B sí, license, B C license, sí, sí, license, sí, noem maar sí. op. Aha. Anto esei tabata bisa di Concacaf tin FIFA tambe, Sí, mesun segun sí. como e lesa riba appnan ka bai rond den medianan, ta 810 mil Mil, sí. FFB presidentenan de presidente ta haña. Sí. Anto ya kon esei ta wòrdu usá? Ami ke ami ke bisa presidente pa kòrda riba ekiponan tambe, no riba selekshon Sí, so. sí. Danki Deki. Kòrda riba e Push'e. ekiponan tambe, pasobra ta nan mester sali pa nan haña eksperensia, anto despues nan ta bira miembro di selekshon di mes. Anto si for esei ei por yuda e ekiponan ku sikiera ke pasashi pa nan bai afó, sikiera un bia pa añ kada ekipo, anto e sobrá nan mes tin ku drag bei, lo ta hopi bon, paso hopi ekipo ke biaha, pero e kantidat di sèn ku nan mester pa biaha nan no tin e. Anto si FFB por kontribuí ku esei na kada ekipo, sikiera un bia pa añ nan bai afó bai ku eksperensia, e mester e mester ta leu den region ki me Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, lo ta hopi bon. Bon, Mi ta laga nos bai bende. laga Luti kontestá. Ba wak. Luti, kiko ta e kosnan ku Lo eigenlijk kual nos a bo por no yuda por ekipo hasi kuné? ta, bo no por hasi mi no por koe e sèn duna klub, mi no mag. Ok. Lokual mi por hasi ta mane nan ta pidi sponsoring pa yuda nan, anto tin hopi ekipo ta hasié, ke men di nos ta yuda, mi ke laga mesa, nos ta nos ta yuda drag bij pa yuda mane bo ta bisa, i lokual nos ke hasi tambe ta nos ke buska material, so si bo por hasi ke men wak kon nos por yuda e klubnan ku material, esei nos ta hasiendo, esei nos lo bai hasi tambe, anto mane di ke bisa ke esei a mira mas hopi nos tin chèns di duna mas na material pa e ekiponan, nos tin. Mas chèns di duna na sponsoring tambe di ekipo, pero na evenredigheid tambe. Un ekipo so no por bini tin aimi ku sponsoring. Sí. Nos ta yuda manera ora ku nan tin ku bai, nos ta koperá ku nan, entonces nos ta hasi ku tur ekipo. Kita mi pecho aki pa sende pecho di ekipo, yudando asta nan di bisa asina aki. Den material un e e pòst di mas kostoso. Ami ta papia ku di, si mi por papia di SV Uruguay, e kòs di mas kostoso tur ainda material. Anto e kòs di mas kostoso. Bala. Dikon? Pasobra bala ta karu si bo ke un bon bala. Anto ki ta pasa, esei ta lokual ku ta kosta bo hinter aña. Si bo ke hinter aña, bo ke un bon bala pa train den dje, no sa papia di wedstrijd bal, pasobra wedstrijd bal ta shen piko dòler. Ku bo ke kumpr'é gewoon online. Pero si bo ke papia gewoon di un bala normal pa bo train den dje, bo ta paga kasi sinkuenta dòler pa bala. Ke men, e ta kasi, bo sa, ke men, si bo por yuda einan kaba esei mes un ekipo por invertí un otro kaminda. Otro kaminda, si. Esei den sponsor por invertí den Awor otro e parti kaminda. di, promé ku nos bai, mi ke kontesta. Nos ta pasa di esun di Concacaf. FIFA, pakiko pusi sen ku nos ta risibi di Mesun FIFA? kos, mesun puntonan. E me, e, e sinku, e ta keda eigenlijk e mesun sinku. sinku puntonan ku ta haña sèn di Concacaf. Sí, pasobra ta via Concacaf e bia troha aki, di ku nan ta pone pone e mesun sinku puntonan. O lokual bo hasi oki bo bo a lo bisa bo dòl òp, dòbel òp e, ki men di ku bo hasi uso di mas. No, e ta bon. Anto ki dia, ki dia nos por verwagt ku ekiponan por mira? Manera ke sèn Sí, pasobra e ekiponan ke sa. Ki dia nos por wak ku ekipo? Manera pa por sèn drenta tambe wak. E eksigensianan tambe bo mester manda bo verslag men di di pa di di aña anterior prome ku bo a yendo. Esei nos a hasi, nos a traha nos verslag, mande manera ke sèn drenta ekiponan por mira ku ta. Kibè, si nos komprende bon eigenlijk awor bo no tin un dech. Sorry ku mi ta bisa kok. Sí, sí. Mi tin esperansa di aña. Laga nos bisa spekulá. Sí, no, eigenlijk spekulá. E ta, men eigenlijk lo bisa gewoon, tin e toezegging manera bo ta bisa na Holandes pa e bedrag, pero pa e bedrag por drenta, FB mester cumpli cu. Bo mester manda verslagnan di aña pasa, di locual cu boso tin caba, anto pa, ja. Pa eseinan por drenta. Ok, pero ora si e toezegging anto cu e verslagnan ta cla, men eigenlijk pronto nos por spera cu. Si, pronto bo ta spera. Nos por dispone di esakinan. Anto no tin temporada tambe no, manera bo ta bisa bo tin cu yena e tal dia, anto bo por haña prome cu mei. Ok. Sí, am sigur si despues ta te den Te final. despues. No, esei ta eigenlijk meskos ku tur otro. Meskos ku tur organisashon, sí. Sí, Bo komo tur tu kumpli organisashon. ku lokual nan pidi, anto pa bo por. No, mi ta kere e kos di mas importante ku nos a manda pidi bo pa awe Ruti ta ta e parti, ami ta haña awe sumamente informativo foral riba e parti di refri. Paso ta tin muchu bai bin di kiko por, kiko no por, anto kon eigenlijk Nos mes por den bintisinko aña nos no a yega asina leu pa ku nos refrinan. Awe si tur hende por bai share e kos aki bai bek nos a pasa sigur den tur e puntonan ku ta nesesario pa por yega na refrinan internashonal i tambe instruktor di refri. Bueno esei ta ta eigenlijk e meta pa nos ta tin luti den programa awe. Mi ta spera tur hende a komprondé pasobra ta tin e dia ta ta e programa ta ta hopi hòt pero pa awor aki sigur sigur Nos sa esey. Mi ke ultimo palabranan di bo persona? No, esey sigur sigur. Locual cu nos di FV ta haci ta crea oportunidadnan. Mi por cueho na bo mama y cune si mi ta crea oportunidad, mi ta duna bo ki bo tin cu haci pa bo. Anto esey ta cada ken meta bo mester cueho tene cu man duro paso pa bo ke logra esey ta unico co cu bo tin cu haci. Nada mas. No, ok. Eddy? No, loke boso trese dilanti mi ta kere, pero atrobe mi ta bole trese loke mi a trese na kuminsamentu i lo mi keda trese dilanti. Ora bo ke hasi algu, bo tin ku hasi kuminsa ku bo mes. Bo tin ku duna bo parti. Anto e reglanan ku ta wòrdu stipulá ta stipulá. No ta pa loko ta haña sèn ta kue parti kamin ku hende pidi. No ta pa loke ku nos. Ultimamente nan ki no mira kuantu kos pasa. Ora ku bo mishi ku sèn òf usa sèn kaminda no ta klòp. Exacto. Nos no por keda ei nada pasobra nos ora bai Despues bo ta haña ku dek advokat ta bin bisa bo, no, bo mester bai paga bo debenan promé, si no mi ta bin tra. No, mes esaki ta tur pa awe. Danki pa skucha nos. Esaki ta ta un programa informativo i tambe nos a pasa un rato dushi. Mi ta spera ku pueblo ta bon informá. Keda pendiente, mañana nos tin di parti di Beach Tennis, nos tin invitadonan den programa. Ke men no stay back, nos ta sinti ki pasa no ta sera. Tabata un placer bo sirbidor Ray Marta te un otro bia atrobe. Amiras, o ta Omiras. Omiras awe tin su platonan delicioso manera semper. Awe nan tin rabo di baca. Ribs den forno, konkomber stobá, pa bo por kies for di djeli. Ya app of yama bestel esun di bo. Si bo a kome kaba di Omiras, bon probecho y si bo tin ku bai kome ainda, bon apetit pa esaki ta Omiras pa awe. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra ku kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Yama Peters Distribution Bonaire na shete unu shete, seis kuater, 46. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tayer pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na sinku binti 43 sero seis. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo di mainta for di shete or mainta, pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfruta di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na 717 63 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou pa bo no brua perde plaka, paso esun ku ta bende bloki ta esun di bay. Valentina, bay di bloki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store. Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Mas cu claro, no lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un cru na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonaire Grill, Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haña Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo clico ta holi malu. E ta holi un oló cu ta bisa, Che, saca mi wayami. Mi cu e oló aki hombu. Con ta yu, holó malu di bestia putri carni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas. Hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel Aya na kanto di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta sali bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta sali bra bra vrum vrum. Web Boneiru ta informá tokante trabou di mantenshon na e ret di distribushon di koriente djaweps diesocho di yanüari di mitar di nuebe di mainta te diedosor di mèrdia, un parti di Nikiboko, Kaya Meuchi, parti di Kaya Krabè, parti di Kaya Socrates, parti di Kaya Andino, Kaya Totolika, Kaya Yiwiri i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki ser mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta of tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importa si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusa i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Bo ta usa MCB Mobile Banking of e Online Banking? Awor bo por paga bo faktura i shop online sin mester yena tur e detaye di pago. Sentoo i MCB ta hasi pago online mas fásil i lié. Ora bo paga via Sentoo, bo tin ku djis aprobá e pago hasiendo uso di bo MCB Mobile Banking app òf e wèpsait di MCB Online Banking. Fásil tòg? Tur detaye di pago ta yená kla pa bo. Ademas, bo no tin niun gastu adishonal. Pa mas info di Sentoo, subi mcbbonaire.com òf subi sentoo dot io. Esei ta S-E-N-T-O-O dot io. Mehita media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia, di dos di aña aki pa loke ta trata Tras di Noticia. Awe ta djamars, dies seis di januari, dus nos a bula mitar di luna januari caba. Mind you, cu tempo ta bayendo. Hopi desaroyo. Di hopi kos riba Facebook, mi ta haña riba riba YouTube ku tin planifikashon di pandemia nobo ku nan ta yama e grip di para, vogelgriep, ku te ainda. segun e pensamentonan a ta mishi ku bestia so, pero ku aparentemente tin laboratorio ku kuminsá ta eksperimentá kon ta peg'é riba hende ku nan ta e grupo ku ta papiendo ainda mi no a kabe verifiká mas kompleto ta papiando ku e ta mas teribel ku covid. Anto kiko ta e metodo su tras? E ta wordo traha den laboratorio na Ukraina, kaminda tin guera, tin guera na nan no ke pa Donald Trump. Anyhow, tin yen teoria atrobe di konspirashon ku tin yen guera ta wordo organisa pa despista hende pa na final nan introdusi e e virus ei riba hende, wak ke ta hasi ku hende. Anto e meta. Tende bon, e meta no ta pa mata e biaha, e meta ta pa tin un kolapso di ekonomia mundial, un kolapso di bankonan, anto ku e motibu ei pa bankonan i huntu ku bankonan e grupo ta eksigí bi ora bo no ta bin banko mas komo persona, bo tin ku traha digital, dus e manera nan ta bai kontrolá bo, nan ta bai dirigí e masa riba e planeta aki. Dios duna nan forsa, Dios laga nan logra. Esei ta un. Di dos, nos ta sera aña binti binti kuater, ayera mi a kuminsá ku di klima pasobra mi ta haña hopi importante pa mi a duna nan un oportunidat di papia. Awe ta liber, Eddie ta kompañá mi manera semper. Tur tema ta liber. Tur tema bo por papia riba dje. Nan duna esun pidi di kurason, mi ta bai diskutié, mi a bis'é. Mañe, pero mi ta discutié pasobra mi no tin conocimento pa mi por papia na sistema sano riba dje. Dus lag'é manera e ta, laga mi busca mas informacion riba dje. Eddy, bon tardi, bon bini. Nochi, bon tardi, oyente nan ta bon tardi un biaha mas. Yama Con bo sera binticuater? Bintitres, perdon. Bintitres. Bo sa. Na cas? Na cas, bo Tristu, bisa. alegre. Bo sa no tristu tok ku bo yaba e sentimento ta emoshonalmente. Tin un bashí. Bo mes a mi Tin un bashí. spiritualmente mi ta mi ta prepará pero mi e e e e parti emoshonal ta hopi dip mi e tabata ta den momento i ya bo bo ta bo so bo mi yuda ta ku su kasá. E prome bia? No e tabata di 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 kuater bia no. So ta sin Kuater bia si i dia ocho ya si kuater aña. Suela bai. Señora bai si. Pero e tabata e tabata cosa tok bo sa no tristu no tristu eigenlijk alegre pasobra mi sa kaminda e ta ami personalmente ta sinti ku e ta bon e no ta sufriendo e no nada i nos tambe a pasa over di dje bo ta pasobra ta asina bida ta tur Si kos si si e ta sigui bo paso E ta duru komo ser humano, pero ora ku mi tin e parti spiritual, ainda nan tur kos ta kos pa mi. Pero pa bini bek riba e parti, un kos ku prome ku aña sera, manera a logra tòg masha bunita, mi ta kontento ku a logr'el, e parti ku nos tur a partisipá den djel ei ku e manifestashon pa e minimo sosial, e kaminda ku el a bini tambe, pero Bo ta mesora bo a mira hopi kosnan ku bo ta haña ku ta sosodé, ku preisnan ta bai haltu, ku kiko. Ami a bisa semper no. Bo a konstatá e preisnan? Polaco bo masha bisa mi no. No ta kos ku hende bin bisa. No, no ta kos ku hende bin konta bo. Si, abnormal, abnormal e kosnan eso. Anto ki ta pasa? Ami a bisa semper no nochi, Sèn no ta nos problema. E maneho di e sèn, e kiko nos tin e sèn pa nos hasi kuné, kon nos ta kuid'é, kon nos ta kontrol'é, foral ora bo ta besteed e uit ku kon bo ta kontrol'é pa no pa e no wòrdu fiá sin pèrmit, anto pa tuma sankshonesnan tambe kontra. Enton mi ta bisa tur kos ta den nos mes man komo persona. Pasobra si bo ta biba ku sinkushen dòler, Abo baña dos shen riba dje, un ehempel no. Abo esei ke men ku bo bisa sigur baña mas shen, pero bo biba tur e tempu ke 500, dus esei bo mester wak kon bo ta kuid'é, anto bo ta usa den kasonan, wanneer bo ta bisa kos a subi, ok, bo ta bai pas en an, paso si bo bai drispi dje tampoko e no ta bai, e no ta bai. No, bo tin rason, mesora bisa nan un investigashon kòrtiku ku nos a hasi den Diálogo Sentral a duna komo resultado ku 60 por shento di nos poblashon nan problema no ta ku nan no tin sèn, nan problema ta ku nan no por maneha e sèn bo. Dus nan ta nan no tin un. disiplina kon tin ku maneha esei. Ok, pero esei ta nifiká, e señal ei ta nifiká ku gobièrnu, nos tur, si, nos mester bai traha riba kampaña na skol, kon bo ta budgeteer, kon bo ta presupuestá, kon bo ta pone prioridat. Natural, final, e desishon final ta keda na hende. Semper ta keda na hende. Pasobra e hende no ta ken, niun hende no ta kens, tur hende sa ku tin un Kreador. Tur hende sa kiko ta bon i kiko ta malu. Ya? Siensia, teknologia a bai laga hopi di nos. Ami me ta oiná. El a bai laga, pero mi por manehá mi den dje paso mi mi sa e kon mi a mira nan den vishon ku nan lo sosodé. Anke mi mi por traha perfekto manera mi nieto traha ke koke. I mi no mi lo por si pero mi ke. Mi ke bira adikto na nele. Esei ta e punto. Anto ainda mi ta bisa atrobe e hende, pasobra mi ta haña mi ku hopi hende ku ta yama, tin hende ta yama Verouk, tin hende ku nan ta yama, mi ta bisa nan shonnan, pasobra ke bo ta pèrdè kabes? Nos a biba tur tempu den, ami a lanta den tempu no tin nada. Nan muri bisa pe ta otro tempu, otro kultura, otro kos, pero. Un hende bisa mi ayera, mi ta wak mi a koe kinan mi no ke pas'é awor ke mi ta pas'é den un otro pregunta pasobra ta un un punto masha masha importante pa mishi kuné ta historia. Loke Eddie su mayor a pasa den dje, de facto segun e meneer aki su teoria, bo tambe ta pasa den dje. Ta e nostalgia di bo ta kere cu su manera di biba tabata otro fe bo. Pero e tambe ta, ami a mira den, si nos pone den sèn, cu e tambe ta tin tiki sèn p'e sobrevivi. Abo tambe tin tiki sèn. E tabata maneh'é e tiki sèn, abo no ta maneh'é. Pero ta mesun tiki sèn. Dus, ora un hende bisa e tempu mi, mi duna un ehèmpel, bo papa ta yega kas ku, mi duna un voorbeeld, doshen florin pa, no, no mos di paga, doshen florin pa luna, pa luna, pa luna, anto e tabata kria bosan ocho, nuebe, mi sa kuantu, henter e famia. Ta meskos ku awor aki un hende ku ta gana 2000 dòler tin ku kria ocho famia. E tempu ei E ta tin un disiplina kon mi hunga ke sèn pe doshen yega. Esun di 2000 dòler awe tin un problema pasobra tin kos ta tent'é ku sa tenta bo tata. Mi ta duna un ehèmpel, bo ta komprendé mi bo esei ta menospresiá. Ta ta eksistí un pachi e tempu, ta ta eksistí kasino, ta ta eksistí wega e number. Dus kosnan ku tabata desviá su atenshon. Su atenshon tabata konsentrá, Mi ta kobra esei pa mi duna mi kasá pa kria mi yunan. Aki tin otro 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 desafio. Tin kasino, tin wega number, tin pachi, tin fiesta. Tin bar pa un kaba. Tin bar pa un kaba. Dus bo ta komprendé ke men? Eigenlijk nos mester tin duele dje esun djawe, pasobra su manera ke tin ku maneha den e komplek e ta mas komplekso, kompleho ku tempu di bo papa ku mi papa ku mi welo. Esun prome ku bo papa pio ainda. Sali fe kunuku ku su pampuna, pasa seka basi bisia tene no, ata do pampuna aki e ta haña un pida pia gariña, un pia karni no di papia bai kuné. Un pida piská. Anto si e ta dal un beter me. Ta bea bay bay palo y mene dal su beta bay bar. Si, awor e otro cosa ta tambe cu sigur como piscador m'a experiencia y m'a goza hopi hende grandi nan ka papia hopi di cos. E piscador ta bay pesca manera bo a bisa en berdad pa cuida su famia. Anto e señora ta haña e cent e señora ta ta hende anto e sa cumpra su pida boti ronsi pa e haña dal su beto pa tin su corazon contento ma mañana Dios kere. E por e subi lama. Oye te pasa liga. Sí, bon tardi na tur bosonan den studio ai. Ya, Bo ta aña bin pasa. studio, bo ta bin studio ai? Sí, laga mi papia no, laga mi No, papia, scucha mi a tranquilo, puntra bo, tranquilo. bo ta bin studio ai? Sí, pero laga mi caba papia no, ta bo mi a cuminsa to, laga mi caba papia, anto despues nos ta sigui riba asunto di bin studio ai. Ta Lo, bo laga bin. mi duna mi pensamento, por favor. Da bai. Ok, Norwin, mi sa cu bo a haci un gran trabou, un lucha cu bo a hiba. Pa yuda esunnan ku tabatin ménos entrada e otronan tambe. Esei ta un lucha, mi ta respetá e lucha ei. Pero den mesun den mesun rosea nos ta bisa, si mi analisá e situashon a base ya subimentu di entrada pa esunnan ku tabata haña ménos entrada, pasobra nos tin ku komprendé dos kos. E sèn, anto e preisnan ku nos tin ku ya enfrentá den komersio, loke sea ku nos tin ku kubra kos pone e preisnan. Te mende e sèn ta ei. Pero e sifra anto, so kada produkto tin un un sifra riba e ke ta bisa bo ta sinku dòler, seis dòler, dies dòler, ke esei nos ta papia matematika, esei ta e parti di matematika konta. Abo ta mende skol bo sa por e konta. Awor wak, Norwin, laga no komprendé otro por. Ami ta hende ku ta move den kaya, mi ta tende tur komentario di tur hende. Awor sigur mi ta komprendé e oumento a bin, pero e komersiantenan a pone nan preis hasié dòbel. E preisnan a bira dòbel. Ke men laga bisa ku bo ta kumpra un banana pa un dòler, e banana a bira dos dòler. Awor, Norwin, mi ke pa bo saka bo som. Pasobra e aumento a bin, la bira nuebe dòler ku seis sèn pa ora mas o ménos. Abo bo bisa hema mihó. Te men pa ora di trabou. Un ora di trabou ta nuebe dòler ku seis sèn. Aki no ta papia di mínimo loon. Awor, un bek di kòrnò bif Esnan grandi ku tabata sinku dòler den supermerkado tin kaminda ta bende sinku, tres, kuater, seis. Awor ki e mesun kòrnò bif ei a bira kasi dies dòler no Robin. Awor komprendé bon, laga nos konta, yuda e pueblo tambe konta pasobra bo ta papia ku hende di administrá sèn ku e sèn ku sèn. Awor mi mi konklushon ta Norwin Welle pa nos tur ku ta skucha e programa aki i ku nos tur ku ta biba den e isla aki. E sèn ta ei pasobra bo mester gast'é pa bo usonan di nesesidat. No ta problema pa gasta sèn, pero mi kos ta, mi konklushon ta, bo mester tin e sèn pa bo gasta. Bo a komprendé e parti, Darwin? Sí, sí, no, mi ta komprendé papia. Ok, pasa felis tardi. No, masha bon mi ta komprendé. Mi por hasi lo siguiente, e nuebe sero seis tabata shete dòler ku diestres sèn. Niun hende na Boneiru no tabata wak kuantu e kòrda bif ta ta. E kòrda bif tabata, mi sa, kua el a bisa e dia? Tabata sinku dòler? Bon. Ta nifiká segun e hende ku a yama aki, E echo ku nos a hasi e òf a logra logra e minimo loon subi a pone ku hende bira mas pober pasobra e kòrda bif a bira dies dòler. Esei ta bisa mi tòg? Kasi ochenta por shento lo subi òf mas. Bon. Nos tin ku separá den komunidat anke nos ta traha huntu kada ken su responsabilidat. Nos tin oyente li no no tende hende promé. Oyente bo despues nos ta ser'é pa mi splika Boy. So Boy ta a puntra un kos mi ta haña interesante pa kontest'é. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi. Dal bai. Escuchando e programa cu tur e baibennan di aumento di sueldo minimo ta un pregunta hopi grandi den pueblo, den clase trahadornan. Pasobra kico a pasa? Hopi hende a bisa ya e minimum loon a bai subi bira 1570 na prome januari, na juni, juli e lo bira 1750. Awo, esun ku ta gana riba minimum loon, laga no bisa ku ta un vakman ku ta un mesclado ta gana 1800 dòler pa luna. Awoki, e pion a bai gana 1750 dòler pa luna, ke men di ku ta 50 dòler ménos ku bo. Awo, kiko a bai pasa ku esun ku no ta kai den minimum loon i ku e sueldo a bai yega hopi serka Esun ku ta un vakman. Anto segun mi komprondé e 1750 ei ta nèto, no no bruto. Te mende bo tin un haña bruto pa nan kita tur e e e sociale lastennan ei pa bo por haña 1750 No, segun mi a mi no, ta no, komprondé. par'é Òf no? mesora, par'é mesora. E ta nèto. Bruto ta nèto. Ta 1750 limpi, nada mas. Oh, wèl, oké. Ke men esai bo ta haña, ke men e no ta belastbaar. No, Ke men no, e no, no. E no ta belastbaar. No. Awor, t'esai ta e kos ku a trese un konfushon awor di den e parti laboral, pasobra ta manera mi splika, esun a gana 1800, e no ta gana minimumloon, esun ta gana minimumloon a yega 1750, ku no ta belastbaar. Awor, esun a gana 1800, kiko a bai pasa kuné e ora ei? Oké. Esei ta bo pregunta Cardinal? Sí, anto Bon, otro mi ke punto tambe ku wara, otro punto tambe ku mi tin, ayera mi skucha e programa pero mi no por a drenta. E mennan ta papia di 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 milieu i ku tur e kosnan ei. Pero kiko a pasa? E gobièrnu no nos a kuestioná gobièrnu di Hulanda, nada kontra. Pero awe nos mes kiko nos a hasi? Pasobra nos a papia di outonan ku ta kore saka Nan a papia di esei tambe, toh? Nan a papia Sí, si nan bo a tin papia di auto Dios. diesel, si bo ta cuid'é bon, bo tambe ta causa Leu di. mai, pero wara, leu mai cu bo ta cuid'é bon. Ki dia nos ta bini cu un, un, con yama e cos ey? Keuringslokaal pa no por eliminá, evitá e kosnan ei. Pasobra ora ku bo bin un keuringslokaal, bo por evitá e kosnan ei. Te mende esei ta un parti di trabou di nos gobièrnu insular. Lokal, sí. Òf lokal. Otro un punto ta, nos ku Hulanda, laga no koe Antillas, nos ta mei miyon hende a biba. Huntu ku Hulanda, laga no bisa tin, no yega dos, 20 miyon. Pero no so riba e planeta aki por trece solucion pa cambio di medio ambiente, clima, cu laman a bay subi, cu tur e cosnan ay. Laga no wak den paisnan rondó y nos a combati plastic awo aki nan aki, nos a usa forki palu cu chari palu. Palu da algo di destrui mondi pa bo traha e cosnan ay. Tambe ta un parti di naturalesa. Awo bay den pais. Ok. Mi ke pa bo realisá, loke bo a bisa mi ke pa bo realisá masha simpel. Bo hasi, bo hasi papia mas. Boneiru pa chikí ke ta por konsientisá henter e planeta. Sí, pero bo por Nada mas. konsientisá henter Pasobra planeta. otro, otro mi por bisa bo, si venezolanonan ku ta mas grandi ku nos, si Brazil ku ta mas grandi ku nos, si Hulanda ku ta mas grandi ku nos, ku Merka ta mas grandi ku nos, ta disidí Ku nan no ta skucha loke nos ta trese dilanti komo isla chikí pa konservá e planeta akí, manera Eddy sa bis'é, ta nos tur lo senk. Nan tambe lo senk. Ta e úniko konsekuensia di nan, nan tambe lo senk. Pero no, si ta sa ya bes ta pasando, pasobra mira No, awo ku guera. Anto ki mi hasi? Ki mi hasi? Stòp di papia? Sigui ta, mi tambe sigui yuda Shusha ko? Ban, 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 Fermin, ban kue den bo hanchi kas. Abas lanta riba we mi ainda bisa tene, mi ke konsientá mi bisiñanan pa no tira bòter di Heineken ku nan a bebe e anochi riba kaya. Nan ta mas hopi ku bo. Despues di bo kara ta bisa bo, Fermin hende loko, mi ta hasié, mi ta sigui tira bòter. Abo ta keda manera un bo solitario den, pero na un momento dado no hende por pasa den e kaya di bo, si si tantu bòter ku ni abo ni nan por pasa mas. Abo ta ken ken nan tin culpa abo? No, nan nan wak den spiel nan mes yori no. Pero di sai despues te locual ta pasando. Ma asina simpel bida ta. Grupito a trata na influencia, ma pero e grupitonan mas grandi me nan na nan ta rel ni pa na trel pasobra mira kiko a pasa den mundo awor aki. Bo ta cristian? Bo ta cristian? Sí. Dikon bo ta kere ku e baby chikitu ku a nase na Nazaret a kambia mundu? Dikon mi kere kiko? Ku e baby ku a nase na Nazaret den un stal di kabai ku buriku a kambia mundu. Den un stal di kabai, pero el a lanta papia el a kambia mundu, no? Sí, ma pero tòg, tòg tin. Ku te awe abo ku no a mir'é ni sa, ni, ni tin prueba ku el a nanse den stal i kabai, ni tin prueba ku el a nan, ku el a muri na krus, ni tin prueba ku nan a der'é ku el a lanta despues tres dia, bo ta kere fiel ku te ta bo Salbador. Pero no, no a si tòg tin hende ku no ta kere E locual cu a bisa e nan ta kere den cos material. Bueno, con otro. E pais cu no Colombia Anto nan ta responsabel, nan ta responsabel loke nan ta kere den ki bo ke mi haci mi ruman. Ami bo haci nada contra nan to. Bon, ok. Mi ta aprecia bo yamada si, pero mi ta bini cu e punto cu bo a trece di e grupo di 1800. Esun cu ta gana 1800 si. Entonces esey tabata bo bo preocupacion mas grandi. Eddy bo ke contesta un rato? Si un ko chikitu mi kier a trece dilanti tambe, no pa Fermin so, pa tur hende. Mi ta kere e kos ta, e ta sinta atrobe loke mi a bisa un rato i nos sa tambe, e ta kuinsa ku nos mes. Esun i mi por bai bis'é, nochi mi por bisa bo, stòp e dal serbes òf stal di dal ki. No, ta nochi ta disidí. Anto esei mi ta bisa hopi hende, mi ta ta meskos ku e hende a yega serka di mi, e pidi mi laga bisa, hopi hende ta rabia. Mi ta bisa mi sa ku ta un drogadikto, mi konosé bon. Ken ke ta? E ta yesa den Eddy, bo sa un di un dòler pa mi kos na e o kiko? Mi tin sèn ku mi por ofèrt, mi ta dun'el. Mi no ta bis'é bai kumpra kuminda, pasobra mi sa ku ta kuminda e ta bai kumpra. I mi ta kumpra kuminda dun'el, mi ta dun'é e sèn. A mi ta bis'é hasi bon uso di djele, pasobra asina mi ta yud'é. Pero si mi dun'el pa e bai kumpra kuminda, bis'é bai kumpra kuminda, mi bisa, dame sèn si, pero ami ta kuminda kumpra. Manda bo mesa, ef kuminda mi ta bai kos. E kos a keda kaminda. Ku nos ta doño, ta nos ta doño di tur loke ku ta ta. Ami ta responsabel pa tur mi aktonan. Mi no por tira falta riba niun hende. Mi no por bisa niun hende hasi esei. Pasobra e kos ei ta esun lo. Anto pa bin bek riba e parti. Bo komprende? Boso no boso tira kualta. Anto e kos ei, wak, e kos di climate change aki. Ta kosnan ku naturalesa e mester pasa, pero nos dor di nos teknologia ku nos kona nos ta bai hopi rapido, anto sin kontrolá e kosnan. Anto dikon e ta bira mas difisil e kuenta di climate change ku tur e kosnan aki i ku tin tur guera ku tur kosnan mundonan aki? Paso e multinational, esunnan ku ta doño di e kosnan ei, Nan no ta buska nada otro pa drecha paso tin hende a inventa cosnan cu por a haci coy pero nan a mata nan paso nan ta stroba nan negoshi di gana miyones y biyones y biyones. Ora cu covid a bini un di e homber riconan na Merca ey a pone biyones pa busca el mes manda pa busca un un cosa Un cura. un cura pero e tambe ora el a bota e coy e ta pensa den su mes ey si nan mester haña e cura mi ta bole gana biyones. Dus e e kos ta te sen, e sen, e pegá ku nos ta na mundu komo hende ku ta masha bunita si, pero ta nos ta biba muchu den e mundu. Ta p'esei ami ta usa un palabra bíbliko ku ta bisa, Bo por stima dos dios. Sea bo ta maldishoná un, anto bo ta alsa un. Ta asina e ta. Anto ta esei ke men ta habla di un ocho. No, no, bo tin rason. I finalmente, sea bo ta riku òf bo ta pober, ta ben un buraku bo ta bai den. Bon. Fermin, no, e boy ta tin prome e problema di cu eigenlijk ta subi e cen, pero e cen no ta yega, tende. Bo por haci dos cos boy, bo por tene nos hendenan pober, anto bisa pasobra e consecuencia di subi nan cen ta comerciantenan ta subi prijs, etcetera, etcetera. Òf bo ta tuma, bo ta kibra e barera i bisa, Tende, nos ta bai krea un komunidat hustu pa nos tur. E delaste ei, en todo kaso ami den Usibo, ami komo sindikalista semper, semper, den politika tambe, ta kere den dje. Si tin mil, si tin sirkulashon di mil florin na Boneiru, anto 20 por shento hende sabí ta usa. 800 dòler dje mil ei pa nan biba dushi, mi ta kere ku mester tin un instansia, gobièrnu, ku nos ta vota p'e politikamente, pa bisa nò, e mil dòler nos ta e partí asina hustu ku tur hende ta biba dignamente den e den e isla. Dus nos ta krea nos mes paraiso òf nos mes ta stimulá nos mes fièrnu. Ta ta disidí den nos man. Fermin. Fermin, m'a skibié djaluna, mi ta bolbe purba splik'é. Lei a bisa tur dunadó di trabou ku bo tin ku subi minimumloon na luna di yanüari na 1570 dòler. Tur. Tur tur hende. Tur hende ku ta gana minimumloon, anto minimumloon tabata 1236. Òf. Un tiki rondó dje, 1300, 1400, 1500, mester bira 1570 dòler. Dus tur hende den kualkier kompania ku ta gana ménos ku 1570 dòler pa luna mester wòrdu drechá, nan tur mester haña 1570 dòler. Punto. Mi ta diskutí lei. Dikon el a bin asina? Falta di komersiantenan, falta di gobièrnunan ku pa años no a adaptá e suèldo mínimo. Mi ta benta niun nòmber di niun gobièrnu bo a tende mi niun komersiante. Number dos, den e periodo ei, Eddie tabata gana 1450 dòler. Nochi ta gana 1230 dòler. Oh, sorry, 36, e minimum loon. Dikon ta tin un diferensia entre Eddie ku Nochi? Pasobra den e den e kompania nan ta paga bo a base di bo prestashon. Por ehèmpel, si bo a presta bon, bo ta haña mas por shento di oumento ke otro, ta yama oumento periódiko. Si un otro kompania ta usa ansienidat, bo tin mas aña di servisio ku nochi, bo ta haña mas sèn, bo ta krese. E diferensia entre Eddie ku mi, bo no por nivel'é, bo no por lag'é para kompleto. Pasobra un momento dado si bo hasi nos tur dos 1570. Bèrdat Eddie ta bisa bo ta dikon mi ta tin doshen dòler mas ku Nochi, awor di repente Nochi ta pará pareu ku mi. Sindikal, awor ta bini e punto muchu mas kardinal ku bo pregunta. Tur trahadó, tur, tur ku ta skucha mi, ku ta persistí ku nan ta kere ku nan so por solushon'é, no puntra mi kon e solushon ta. E ta mester zona brutu, ònbeskòp, arogante loke mi ta bisa. Pero tur trahadó ku años mi ta bisa bo, bisa nan, organisá bosan mes den un organisashon, pasobra kolektivamente nos ta mas fuerte ku nos kada un riba nos mes. M'a bis'é den Antias, den polítika, m'a usa e palabra di warawara ku galiña, m'a bisa ku puyitu bou di ala di su mama ta mihó protehá ku si e sali kore bai, pasobra warawara ta piki nan un pa un. E dunadó di trabou, no? Mi ke bosan komprendé, mi no ta atak'é, mi ta sinta kuné na mesa den tur sort di sirkunstansia. E ta mi enemigu, pero e tin otro interes ku ami tin. E dunadó di trabou tin un kos ku ta mar'é. Loke ta mara e dunadó di trabou, apesar ku nan ta diferensiá di opinion, ta sèn. Nan sèn, dikon? Pasobra nan nan kompania t'ei pa gana plaka. Kon nan ta gana plaka? Dor di tene gastunan di nan Kompania mas abou posibel, esei ta hasi nan ganashi mas grandi posibel. Sindikalismo tin otro interes. Sindikalismo su interes ta, anto esei ta pruebá dor di ILO internashonal, ku nos ta buska interes di e trahadó i su famia komo, skucha bon, komo produktor Ko-produktor, si bo ke yam'é, di ekonomia. Te ta e motor di ekonomia. Te ta tra. Ta e e trahadó si mi kuete bo bieu, te ta koba e salu i salu, hink'é den e krenwa, bai hib'é na porta di waf pa subié ku saku na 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 barku. E doño di trabou no ta hasié tòg? E doño di trabou ta tin sèn pa paga ami pa mi kap e salu, hink'é den e garosh, den e krenwa, kore kuné te na na kaminda mi sta yena na saku i bariba. Pero e tin ku balorá mi trabou si di kon mi ta kap e salu na seru di e salu te ora mi pon'é na bor di barku. E ora e ta bendé ku Eddie, ku Joe, ku Juancho, ku ken el a bendé, gana su sèn. Anto e relashon ei nos ke p'e ta hustu. Ok, usando e prinsipio ei, ora mi ta kohe e ehèmpel di bo, ora ku e hòmber di mil sinkushen, di di mil, Eddie di 1400, su diferensia a wòrdu nivelá, nos a bisa no por. Den kompanianan, atrobe mi ta ripití, ripití i ripití, si bo no ta den, ta bo ta karga bo vra. Den kompanianan ku nos, sindikalismo, ta representá. Nos a trese e solushon bisando en prinsipio e diferensia ei ku ta tei promé ku e lei aki bin mester keda. Dus mi ta kuminsá ku esun abou ei, Eddy 1400, Nochi 1236. E diferensia entre ami ku Eddy ta mil, sorry, 164 dòler. Ora ku nan iba nos tur dos pareu na 1570, Eddie mester haña 164 dòler mas ku mi. Pasobra asina e ta. Ok. Ora ku duna Eddie 1664 dòler mas ku mi, esun di 1800 tambe ta kuminsá grita. Bon. Ora nos a yega na e solushon lo siguiente. Skucha bon. Eigenlijk mi tin gana di bis'é pasobra mi ta hasi nan sabí, nan ta bira miembro di bond no. Nan ta, nan ta. Sí. No, laat mi bisa kiko kon nos a hasi. Nos a logra solushoná e problema ei i mañan nos ta bai firma ku e promé, ami no, Kooyman ta bai firma ku AVB ta bai firma e promé cao den e sistema nobo. Loke nos a logra tabata ta den kòmbersashon. Ku banda di drecha e sueldo mínimo, tur trahadó den e kompania a haña un montante fiho di oumento. Dus e meneer di 1800, e meneer di 2000, e meneer di 2300, whatever ke ta gana aden, a haña un oumento di un montante fiho pa mantené e salario. Atrobe pasobra nos ta den sindikato ku kolektivamente nos por a organisá i regla yega na un areglo. Dos kompania a tum'é perfekto. Kooyman ta wòrdu firmá mañana dor di AFVW, e otro kompania ta Curoil tambe wòrdu a aksept'é komo tal komo prinsipio. E kompanianan ku nos ta representá òf sindikato ta representá ku no tin asuntu di minimumloon, pasobra nan ta nan ta paga mas ku minimumloon, nos ta usa un otro sistema. Nos ta usa e sistema ku nos ta bai drecha salario di esnan den e skalnan mas abou. A bisa e ora ei, esnan den e skalnan mas abou ta haña, mi ta duna un ehèmpel, diesinku por siento di oumento, anto esunnan den e skala di mas haltu, asina bo ta keda bahe, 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 esunnan di mas haltu ta haña 5% so. Dikon? Tambe mi por duna ehèmpel. Pero bo mester ta, bo mester ta den, den e sindikato pa bo yuda nos pensa, ta nos so ta pensa. Dikon nos ta hasi asina? Pasobra si un hende ta gana 10.000 dòler, anto bo bai dun'é 15%, e ta kore bai leu laga esun ku ta gana 2.000 dòler. Anto den bo kompania no ta sano. Base, base di e problema ta, Fermin, sindikalisá bo mes. I ta bai tin mas kos e aña aki ku e hendenan ku ta sabí, tussen haakjes, ku ta kere ku nan no mester di sindikato, ta bai haña sla duru i sindikato ta bai kore bai laga nan. Oyente bo ta lia. Norwin, ta hopi di atenshon a pone mi bel bek pa mi por hasi bo un pregunta. Dal bai. Skucha bon ki mi ta bisa, skucha, skucha, skucha bon pa bo no Rue Kodeon. Mi ta skucha bo, bo ta bezig ku asuntu ku un kompania ta bai firma awor aki pa lokual ta trata e entrada nobo ku ta bin, bo ta bo ta bezig ku un otro kompania ku ya supuestamente awor skucha ki mi ta bai papia. Bo ta papiando di un cao Norwin Willem. Sí. E men cao bo ta papiando di. E men di segun o e pregunta ta ta firma un den un sindicato pa un sindicato firma cao pa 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 bo haña e aumento of ta ley ta obliga e doño di trabou pa paga e aumento. Paso tin, scucha bon, paso tin ta tin compania ni e minimo loon cu ta tin anteriormente nan ta paga te pa ta bay paga esun cu a bin awor ki na vigor. Ok. No, tende, tende boy, tende. Laga laga mi bole claria bo tiki. Ley a bisa cu e minimo loon mester bin. Ok? Den cao nos no tin autoridad pa subi minimo loon. Nos tin autoridad pa negosha aumento di salario. Años tras di años sindicalismo a bisa companianan cu ta paga tiki Años tras di años pasobra e minimo social p'esei bo bo no mester tene un kos isolá tur kos tin di haber ku otro nos ta biba nos kurpa mi man tin di haber ku mi mente mi mente tin di haber ku mi wowo mi wowo tin di haber ku holó des bo tin ku tur ta huntu na momento ku na Boneiru no tabata eksistí un minimo social pa hende biba desente nos a kuminsá e lucha eiden. Pasobra eiden si ta ta obligacion di gobierno di pone. Ora cu e minimo social ei ta stipula, ley ta bisa bo tin cu duna un sueldo minimo cu ta relata na dje pasobra si no e hende no ta bay tra. Dus ley ta dicidi e ora ei tanto e minimo loon ta. Pero dicon bo ta balota e presion cu sindicato a pone? Ta sindicato ta pone presion eso si diestres aña largo e no a sosode automaticamente. Bon, ke men e ley a bin. Ora ke e ley a bini niun tra niun compania no por sali febey dje. Tur compania mester pag'é. Ki ta pasa ku nos cao ku nos a firma? Nos cao ku nos a firma, mi ta duna un ehèmpel, kaminda ku nos a pidi, mi ta duna un ehèmpel di Kooiman, nos a pidi 8% di oumento den tres aña. I men dos i mei, dos i mei, etsetera, pa tur aña e wòrdu subí. E loke lei a hasi aki, E meneer of e jefrouw ei ku ta bay 8% a haña awo 40% di aumento. Paso di 1236 bay 1570 ta 264 dollar extra, toch? Konte. Ke men el a surpasá loke nos komo cao mes a pidi. Dus ta lógiko ku nos ta para ketu komo sindikato stratégikamente bisa tende bo a subi e sèn mas di loke nos a pidi, anto nos ta nego e cao ku tin tin negoshá otro kosnan ku nos a pidi kiko nos ta duna kiko nos ta tuma. Dus boy loke mi ke splika bo masha simpel ta kuminsá. Bo ta un persona ku kada bia ta bisa Boneiru mester hasi su kos, kuminsá ku respetá, rekonosé i apresiá ku bo sindikato ku bo mes ta den, pero sindikalismo di Boneiru, di yu di Boneiru, bonerianonan a para duru pa logra un mihó eksistensia di nan kompatriotanan na Boneiru. Esei ta e bunita di e trabou aki. No bay wak ku ta gobièrnu tin e poder ta p'esei te hasié, mi si gradisí bo dia. No, gobièrnu lo no hasié nunka di su mes. Ma mi ta bolbe ripití, niun derecho di hende Na mundu, na e planeta aki, anto no ta Boneiru so, bo no ta hañ'é gratis. Bo tin ku lucha p'e. Oyente bo ta lia. Ey, nochi, ta mi mes atrobe. Wak, mi a skucha bo masha bunita. Tin lei, tin cao, tin tur e konan. Pero tin doño di trabou ku ta manipulá, ku ta bisa ku ta nan lei ta konta. Nan ta paso cao a bai riba ley normal di gobierno pa un mihor condicion di trabou pa e trahador. Toch? Sí. Awo kiko a pasa? E ta riba ley, e ta mas cu ley. Wel, e ta mas cu ley. Sí. Pero tin doño di trabou cu tin cao, anto nan ta keda manipula, malinforma e trahadornan y ehecuta con robes ke tu bai. Anto e hendenan ku di Seol se bai nan bònt, no? Wèl, ta esei pasobra tin un instansha kaminda ku ora hendenan tuma fakansi, nan ta konsiderá di fiestanan tambe komo fakansi. Nan ta konsiderá dianan djasabra ku djadumingu tambe komo dia di fakansi. Oké, laat mi bis'é mesora. No, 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 no hasié largu, no hasié largu. Con conte cos manera wak wak Fermin Fromé bo tambe ta pruba tur hende conte hende manera e ta ley ta bisa cu un hende tin derecho riba diesinku dia di vakantie esey ta ley number un ley number dos ta bisa e ta considera dianan oficial di fiesta diesdos dia den pais. Dus un tin cuenta cu diesdos dia ta contra di diescinco. E trahador cu ta acepta esey, sorry cu mi tin cu bisa bo, e no conoce su ley. No, ma pero e trahador ta pleita pa su derecho, pero e doño trabao ta mustr'e cu no. Anto e ta bay corte no? E bin si e camino si be los ta bay corte. E ta E Pero tin ku bira sindicalista si no? Norwin, Wa, e koki mi tin atende e koki personal ku pa mi splika e Mi ta komprondé bo, pero tende, si doño trabou bisa mi, Nochi Willem, tende, e diesinku dianan di bo, den dje tin e diesdos dianan di fiesta, Mi ta bis'é, No por, e ta keda para riba, so e tin e poder pa bisa mi t'esei ta mi manera di pensa, mi ta bai mi sindikato, mi ta planti'é. Sindikato ta purba di konvensé e e doño di trabou ku loke e ta hasi ta robes, si e no ke logra los ta bai korte tòg. Awèl, e koe mi tin kombers'é koe personalmente ku bo pasobra tin un kos ku ta pasando ku no ta bon. Anto, ora ku e trahadónan tin Cuarenta ora di trabou nan ta traha un bia of dos bia pa luna, weekend, paso esei nan mester hacia na instancia, mester tin hende pa traha weekend pa haci e trabou, nan ta considera nan cu nan ta traha rooster, caminda cu hendenan ora nan mester traha weekend nan haya un dia liber e siman aki, nan haya un dia liber e otro siman pa completa nan siman cuarenta ora, cuarenta ora di trabou, weekend no ta dia di vakantie. Bon, mi ta bolbe ripití, si e persona ei ta den sindikato, e mester bin sindikato no. Awel, oké. Ami otro manera mi por, òf e tin ku bai un abogado. Si e no ke ta den sindikato, e ta bai un abogado. Pero mi por, mi por, kada kaso mi no por solushoná dor pasobra e ta bisa, ah, Fermin den e kaso aki a tuma nota di un un su situashon, anto mi ta solushon'é na radio. E ta bai. Bo tin bai na instansia. No, mi mi no mi no ta solushon'é na radio, pero mi ta trese un punto dilanti. Paso no haci papia cuenta di cao cu ley awor ey cu doño trabou nan mester mara nan mes cu nan dje. Pero toch tin doño trabou cu no ta respeta e cos ey nan ta manda bisa si ta nan maneho. Anto ami ta bisa e hende cu mester bringa pa su derecho tin ley y tin na cao caminda cu e cao a surpasa e ley pa bo por haya mion derecho. Anto pakico e doño trabou a bezig cu ne anto? Ya. Bo come negi, pero e koe no tin conversé personal paso mester haci caso de koe. Si, so. Dan, ok, danki. Bo Eddie. Si, bo a bisa un cos bunito bo rato ei, bo ta splica boy, e, e, ota Fermin mi a splica asunto di e baby cu a nace ei cu tur e cos. Awor e baby tin otro un cos cu el a bisa tambe, e promenan lo ta e ultimonan, anto e ultimonan ta prome. Awor kico esun ta prome cu ta traha permanente? Ora ku nan a mira ku esunnan a bin último ei a haña mesun tantu di salario ku nan, anto nan bisa, Hepa, ei, nos a haña un tiki mas. Awor ora nan a yega e momento a yega ku nan a wòrdu pagá, nan a haña esun ku nan a kumbini fe tantu aña promé ku e doño di trabou. Awor nan a reklamá e doño a bisa, No, ami sa ku nos a kumbini tòg, esaki nos a kumbini. Anto esaki a kai nèt bon den e koki, pasobra ta siñansa grandi esaki ta. Ku e loke nan ku Fermin ku Boy ku tur hende nan e trese dilanti no ku abo mester ta konsiente ora bo a bai bo a drenta den e koe ku nan a bisa bo ta tantu bo ta gana anto e ora ei bo ta kompronde pero e sistema ta manera bo a splika tambe no ta tin e subimentu grandi bo bisa Paulatinamente. A igualá e ku mantené riba nivel. Dus esei ta e problema ku ta pone awor ke ke hende pasobra mi tambe a haña hopi hende a yama i bisa mi si ami gana mínimo loon ariba mínimo loon kaba awor ami mester haña oumento den. Mi di kuné ya mi ta bai puntra hendenan ku sa pasobra mi tambe a pensa mei un direkshon awor. Esei ta e mane wak Nan no ta obligá di hasié. Sí. Pero pa mantené loke nan ta yama Den balansa. trankilidat laboral Sí. i i pas laboral den bo komunidat, bo no por laga un hende ku ta ta tin un diferensia di sinku shen dòler, awor esun a yega serka dje e diferensia bira sinkuenta dòler. E ta traha ku su mak Sí, no, mas. no, no ta Pasobra el a logra su mil ocho shen dor di presta etcetera etcetera. Dus bo tin ku tra nos a bisa tambe henter e kas di salario ta bai sagudí. Ta un teremoto tene. Laga mi splika, obviamente nos ta tin hendenan di Ruba serka nos komo sindikato i hendenan di Chile. Loke a pasa na Boneiru ta históriko, ku den un tiru bo ta subi un minimumloon di 1236, eigenlijk na 1750, osea na juli ta bira tòg? Dus den un tiru bo a subi ku 564 dòler. Sinku shei, sorry, sinku shei dieskuater dòler. Ta nifiká ku bo a subi e minimo loon ei ku kuarenta i piko por siento. Ta eksistí na mundu. No, si ta den otro un kos tambe no. Pasobra si ora ku a kambia pa dòler na 2010 òf 2011, si a kambia e kos ei hustu, Anto e tabata fe momento e tabata 1750. Pero nan a bisa e tempo ei, no, warda Hulanda. Ora nos a pone pre, esunnan kuminsá a bisa warda Hulanda. Ami ta bisa, atrobe mi no ta menta, mi ta mustra dede, pero politica ta otro for e sindical. Mi tabata den politica, politica tin mas e e tendencia di primintí pa bo gana simpatia, sindicalismo tin hasi, sindicalismo ta hasi. Oyente bo ta liña. Gustavo hasi. Oyente bo ta liña. Sí, Norwin, ami ta keda straña awor ku nos ta diskutí un tema ku tin ku ta interesá nos tur riba e teritorio di Boneiru aki. Ah, bon. Awor, awor, sí, no, e e diskushon a base di oumento ku loke E ta sea bon ku sí, nos ta no? So, sí, pero awor nos ta diskutí un kos ku tin ku aber ku nos tur, pasobra nos tur mester plaka riba e lugá aki. Klaro. Sea ku bo tin, sea ku bo a mionario, bo ke mas, sea ku bo tin, Klaro. bo bo ke tin, pero ami a keda straña di kon e nan ta join nos kombersashon. I ta keda sè ora ta pa ataká bai winklaar so No, ora no, ta no, no, papia no, no, den. ami ta sinti mi ataká, mi ta sinti mi ku e deber di sigui splika. No, no, ami mi ta bisa tin bia, ya, ota tin bia ora mi yama, ya, mi bai un tiki den politika, ora si e e yamada ta drenta, e laba goba ataká bai winklaar. Ah, bon, E nos awor, ta ke sepa. awor si Wak, ami, nos ta pero biba awor den un a sistema kapital, tanten ku nos ta biba den un sistema di kapitalista, ku bo gusta òf nò, ami gusta òf nò, e e e reglanan kapitalista asina nan ta funshoná. Si bo Sí, subi pasobra preis, si bo subi preis, ami ta pidi mas salario. Si mi subi Sí, pa salario, bo ta pidi mas preis. E úniko Sí, kos pas ku nos tin ku buska den dje ta purba di yega na un harmonisashon di henter e sistema. Tur hende I por. i i stòp. di kere den ami to stop di kere den kapitalismo ku rikesa di bo pais ta solamente destina pa un grupo chikí. Rikesa di pais mester wòrdu repartí hustu riba henter e pais. Si, tende ki awor nan ta bai bel. Awor mi ta bisa asina ki tur e kolor di partido politikonan ora elekshon bin ku nan ta para vota para pa vota pa nan den reino. Awor ta nan tin ku sali trese un balansa entre e entradanan ku nan ta haña ku a bira un oumento anto esun ku ta bende nan e produkto ku e komersiante. Esaki nan por interveni pa bisa esun pasobra wak si bo ta kumpra un bleki sardinchi na Ekis toko pa sinkuenta sèn, e toko otro bes no por bendé pa dos dòler. Ta ainan si i ta bisa nan e koló e partidonan ku boso ta bai para den rei ku pèchi vota p'e tuma sèn. Anto ainan si mi ta bisa ai gobièrnu por intervení pa kuestioná dikon bo ta bendé dos dòler, tres dòler mas Mi ta tantu bolbe ku esei. Anto mi ripití, a mi ta anto bolbe esei si ripití. esei esei si na e polítikonan ke hasi. Leba e polítikonan. Mi ta bolbe ripití, gobièrnu tin e instrumentonan legal pa evitá ku tin abuso. Mi ta menshoná nan atrobe boy, si bo tin de, si, Korekto, skucha, korekto. mi ta bolbe menshoná nan, ta lei di stipulá preis, ta lei di produktonan, warenwet, I ta lei di eikwezen, dus wak e balansa ku tur hende ta usa na gasolin etc. Gobièrnu kaba a ta usando pa produktonan derivá e sistema ei. E ta bisa bo kuantu gasolin ta kosta por mayó i kuantu gasolin ta kosta por detal. Abo ku ta kumpradó di gasolin sa dor di e publikashon ei ku si gasolin ta kosta un diesinku ta un diesinku bo ta paga na pòmp. Dus bo por yega na pòmp bei Haña un gasolin ta koba un 30 pasobra bo ta bai bisa meneer mi no ta paga un 30. Nos a pidi gobierno awoki como sindicato atrobe usa e mesun sistema pa e productonan basico. Si aros ta costa un dollar mi no por haña un caminda aros ta costa cuater dollar. Si webo si un cay webo Pasobra ta pisa 630 gram ta costa dos diesinku anto un di 730 ta costa tres tanto. Pone riba e kaha pa ami komo konsumidó ora mi mir'é ku nan a faya mi por mi por protestá na ka. Dus yuda mi ta yuda gobièrnu pa kontrolá ku preisnan ta wòrdu abuzá. Nos a bisa tambe e supermerkado ku no ke koperá pa publiká su preisnan tin algu di skonde Publica su nomber negativamente pa pone cu ni boy ni ami den cumpra cos e dje man. Anto e ta siña, e ta siña biba segun nos leynan. Si, e ta e ta siña tambe di hòrta e pueblo pasobra si bo pone e prijs di mas, anto bo bo ta hòrta e pueblo. So esei ta un forma di hòrta. Anto anto mi ta mi ta mi ta ripití un bia mas. Awe nan ta yama, awor ke si nan por yama, pero ya e programa ta bai serka. Pasobra te mihó ku lei partido ora nan ta para den rei kada kuatro aña Sí, ku pero bo, pèchi esei bo por evitá, mi amigo. Bo ta molostiá bo kurva, ta bes komo Ibi ta keda papia di Ramoncito Boy. Bo ta molostiá, bo, bo ta molostiá bo kurva, bo ta keda Nan kla. mester intervení ora ku ora ku e hòmber ta bende e saki aros pa nan bisi dos dòler, ta nan bo ta yega pa dies dòler, ai gobièrnu por bisi e hòmber nò. Sí, pero gobièrnu no tin ku su wowo einan. Ta abo ku mi, anto e e e e abo ku mi tin ku denunsiá e hòmber ku ta bende e e aros ei. Yam'é, na modo di papia, si bo yama e ladron e ta keha bo. Bo tin ku bisa tene, si yam'é siguió era abusadó. Ok, anyway, bon, a ber, ami ta ami ta bisa nan un bia mas tres pasobra politikamente si nos ta biba na Boneiru ku Intervenshon Tende di boy. gobier Boy, di intervenshon bida di no, di gobierno bida mi ta sai. konta bo. Bo ta, bo ta, bo ta kere ku mi tin basta eksperensia di bida? Si, mi ta kere. Mi ta da bo hasta ehèmpel. Pa dera un morto nan ta hòrta bo. No ta problema kisai. Ata bo Paso, sa? Paso si, nos ta paso. biba den un mundu di kapital. Ke men, Si. si e hòmber ke un, un di derá di morto ku flor ku kiko, e ta benta kor riba dje, siendo kisas ta flor di trinitaria ta kohe den, den, den hòfi patras. Bo ta asina nos bida Sí, pero, kapitalista pero, ta. sí, pero esun ku hòrtau tambe tin ku muri, no tambe hòrt'é ora e Ah, muri asina to. ta mi amigo. Ni modo di hasi. Bon, ta bon. Cuida bo curva. Mi ta spera cu boy un dia por drenta aki den. Tur loke ta papia cu nos discuti cu otro. Anto e duna su pensamento, mi tin problema cu e. Hoy se binti binticuatro te. No si oyente lia. Oyente bo ta lia. Bon tardi, bon aña. Danki, Sam. Oyentenan ku ta tende tambe, tende ki. Nos no tin makutu básiko kinan òf ta kon e Sí, kos ta tin un bai? makutu básiko publiká. Tende mi, tende mi, mi ta tende un radio, tende. Bo por hasi un fabor, habri un otro liña espesial pa boy? Danki. Pasobra nos por drenta, ok? No, no, ba mira, e ta boy, ta boy mes ta provoká ku e nan ta bisa ku e ta molostiá, pasobra e ke komprondé. Òf eigenlijk mihó e no tin mester komprondé, bin sinta aki den. Oyente bo ta liña. Ah, bon tardi nochi. Mi tambe ka bai ku e mesun palabra ku Sapa bisa ori i mi ta kier a bai riba e pida ta ku Ed a bisa tambe. Pero bo ta kier mi ta por stop boy di papia si no? No, mi ta stop si, pero e mester duna otro chance. Mi a bisa ku yo no ta bel, pero e no ta duna nan chance di bel. Ah bo, ok. E so keda papia henter largu i nan. Anto e Dal bai, pida dal ku bai, Ed a bisa, dal bai, e dal pida bai. ku Ed a bisa tambe ku hende pa duna e hendenan ku ta hasi mal uso di e sèn. Duna nan sèn, anto bisa nan pa nan usa e sèn. E ta bisa nan pa kumpra kuminda, duna nan kuminda, esei ta hopi malu pasobra si bo duna nan e sèn, bo sa ku nan no ta bai bai hasi e bon uso di dje. E bon uso ku nan hasi di dje, sigui nan sigui bai patras. Tambe komo bo tin un kandela na a pega ku bo ke pag'el, bo pusha palu den dje, e kandela krese krese, e ta e ta baha. Na komprende. Awor, e sèn ku bo ta duna nan, mihó bo duna e kuminda, no duna e sèn. Na Si bo komprende. duna e sèn, si bo duna e sèn, Bo tin kansa tra wak ta kiko te kumpra ke semper bo sa sigur ke la hasi bon uso di dje. Paso si si no e bira ke kinan ta Bo bo sa bo sa kiko ta nos problema no? Ku nos no gusta kompartí. Anto nos gusta odia, anto nos mi bisa nos ta sin bèrgwensa. Nèchi, skucha e e na palabra malu. Paso e problema di nos ta ku nos ta odia otro. Si nos sa, nos ta kritiká otro, nos tin rabia riba otro. Esei den nos tur e ta, bròder. Komprondé ku abo no por drecha niun hende, ami por drecha niun hende. Pero a lo ménos mi tin un sistema ku mi ta mira ku e hende ta bai dilanti si. Sea ku e ta bai dilanti den su kos, wak, mi nieto ta hari mashá. Ora ku nos a kòmbersá e tepe ku nan ke kuné, mi a bis'é, si bo bisa mi, bo ta subi riba e dak ei, komo bo ta mi nieto, bo ta bula? Mi a bisao, no, no hasié, pasobra bo ta kai. Si bo pretendé bo ta bula, bo sa ken mi ta bisa bo? Mi ta bisa bo, no bula ku pia, bula ku kabes ya pa muri un bes. Sí, no molestiá mi ku pia Si ta kabrá. esei bo ke men ku ami ta hasi malu, anto ta esei ta e forma ku hende ta siña. Abo por ta no a pasa den kos ainda bon pa bo sa kuantor tin. Ora bo pasa den kos no, anto bo ta bai kuminsá pensa asina, anto esei pa ami e ta funshoná pasobra mi a mira hopi Ma no ami a yuda, ma mira hopi dor di e actitud cu nan, pa mi cu nan, nan a sali for cos. Oye di bo ta lia. Aha, saludo. Nochi con ta bai cu Renny? Renny con bai? Um, tende ki e sabiduria di boy pa mi ta keda pa boy. Um, bo a hasi un pregunta fe den kuminsamentu, el a yama tres bia en kontestá e pregunta. Ki dia ta bin den e programa? Si, e ta bin no. E ta Paso bin. e ta e ta e mas fácil. 2024 a abri, el a bisa El a bai sin contesta e pregunta. No a bin bek riba minimo loon, e subida y tambe e parti di sindicalismo. Bo ta keda mira cu falta hopi informacion pa loke ta trata ley laboral, deber y derecho. Si mi tende Fermin papia awor. Ami for mi punto di bista mira cu subida di minimo loon Normalmente lo bai hasi algu riba tur otro salarionan tambe. E foral di parti di bo tin ku bai balorá kada trabou, kada funshon, bo tin ku bai balor'ele tambe awor basá riba e sistema di mínimo loon nobo ku a bini. Pasobra un por ehèmpel, un un laat mi skohe un hende ku ta traha den kantor ku por laat mi usa e nòmber Wexter, un persona ku ta traha kòfi ku lechi pa reunionnan, ku ta gana mínimo loon aktualmente la mujer e parti kompleto ta bai subi para na 1750 na yüli. Ya. Bo tin e ba balorá un por ehèmpel un la mi skohe un un hende ku ta traha den atministrasi kisas ba Ku ta balorá su gana trabou. woki 1750. No, ku ta gana por ehèmpel a mi pone 1500 pasobra a balorá su funshon na 1500. Na yüli E tambe ta para na 1750, pero e no ta den e balansa ku esun ku ta traha un kòfi i ku esun ku ta traha e parti di atministrasi. Ke men, sea tin ku bin un fórmula kon bo ta bai balorá atrobe e parti di kada funshon, kada tareanan ku e trahadónan tin. Anto esei mi ta kere, manera bo bisa den sindikalismo, Sindikalismo no ta bai para ketu riba e kosi. Natural ku no. Pasobra, pasobra e miembronan di e sindikato ta bai serka nan sindikato pa reklamá e parti ei. Bon palabra. I nos a nos a solucion'é na dos kompania kaba. Tur hende haña, tur hende Ami tin haña. ku bisa, ami ta tin ku bisa bo di parti di kaminda ku ami ta traha, e inisiativa a bin di parti di e di e e direksinan mes di kompania a bin ku sierto inisiativa ku mester bai hasi algu. Anto nan a kuminsá yama sindikato pa sinta na mesa ku sindikato. Seka nos Te mandi tambe, seka e nos kos tambe, aki. ta ta Sí. den sektor privá tambe. Seka bosnan, mi mi por bai splik'é den detaye, pero seka bosnan dor ku bosnan tin un sistema di salarisschaal, ta e salarisschaal-nan ta adaptá, e ta bira manera nan ta yama un kolebra, E ta move bo sa den un ola ta hasi zzzz bai Correcto. anto nan Sí. tras seka bo sa garantie loon si bo a yega na bo Futuro minimo bo a yega na bo maximo etcetera. Correcto. Den Es sector algo den sector priva bo tin nan ta yama e open schaal bo tin un hende ta cuminsa cu minimo anto e ta caba cu maximo anto den Correcto. esey tin un otro cual ta bisa otro metodologia pa bo adapta. Anto nos riba riba ta bisa riba cos di directie mes di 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 compania a bisa nos a haci husticia e e e bedrag cu aumento minimo a subi dus di 1236 bay 1750 e verschil ey ta 514 dollar toch? Correcto, si. Ok, enton el a bisa mi ta cue e fe e salario Ku tur tur trahadó tabata gana 31 di desèmber 2023, dus si bo ta gana 1200, esei eseinan ta bira 1750 lógiko, tur trahadó ku ta gana 1400, 1500, 1800, 1900, mi ta subi tur ku 500 dòler. Tur! Dus el a usa e diferensia di oumento di sueldo, el a usa porsentahe, el a usa gewoon vast bedrag. A ta nifiká ku hende ku ta gana 1900 awor aki, yanüari ta gana 2400. Sea, korekto. Así, no, no así ke me parti, mi ta haña tin e parti di splika lei laboral tambe ta e parti ku tin ku wòrdu Sí. splika Anto hopi mas Curoil tantu na hasié radio. mas bunita ainda, Curoil a bisa, Tende, mi ta usa e 500, anto mi tin un tiki espasio mas, pasobra mi negoshi a bai bon, mi ta subié un tiki mas. Correcto. PCN, PCN a bisa, mi no tin, si, PCN a bisa, mi no tin e, e, e grupo di minimumloon, mi ta subi mi salarionan si, pero mi ta top af. Esun ku ta gana menos ta haña mas, esun ku ta gana mas ta haña menos. Dus nos ta bezig ta hasi un sistema hustu. E ultimo, ultimo pregunta. Sí, bas basa bai bas por? Lata na, dis pida, pida, pida so, dis pida, so mi ta bai in. Oyente, rápido, bo ta e último. Bo ta rápido, nos a pasa tempo kaba. Sí, nochi, bo sa kiko no? Rápido. No rabia ku mi. Bo ta laga boy papia di mas. No ta nada. Ata mi ta bai kòrtiku. Nochi, splika e pueblo aki no, e makutu básiko ei. Anto e mercado libre nochi. David a splica bo. Awor splica mi esai pasobra tende Mayan nochi. Hennyson Tilman cu tabata den dje ta splicaba mi yo nan ta tende mi boso. No, pero splica mi esai ley pa un, ley pa tur. Mi ta hacié. Danki cu bo a yama duna mi opinion. Shon te mayan cu José, diputado Hennyson, af ex diputado, lider politico di MPB ta nos invitado. Te mayan. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.